เนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่อาตมาจะบรรยายจึงขอกล่าวเรื่องที่เป็นเรื่องสุดท้ายคือผลที่จะได้รับจากการเพิกถอนตัวตนในขันธ์ห้าการเพิกถอนตัวตนออกจากขันธ์ห้าไม่มีตัวตนในขันธ์ห้านั้นจะได้รับผลอย่างไรนี่เราจะเอามาพูดกันในวันนี้ Due to the fact that this is the final talk of this series, I would like to talk about the final topic associated with what we've been talking about. And so today I would like to talk about the results or fruit of uprooting the idea of a self or an I associated with the five khandhas. So today we'll be answering the question, what are the benefits of pulling out the self from the attachment to the five khandhas? เรามีปัญหาข้อแรกอยู่แล้วว่าเกิดมาควรจะได้อะไรเกิดมาควรจะได้อะไรหรือว่าเกิดมาแล้วอยู่ในสภาพอย่างนี้มันควรจะได้อะไรแม้ว่าเรายังไม่ได้เรายังไม่รู้จักแต่ถ้าเรารู้ไว้เป็นการล่วงหน้าว่าควรจะได้อะไรเนี่ยก็จะมีประโยชน์เหมือนกันคือจะช่วยให้อยากปฏิบัติแล้วก็จะปฏิบัติได้โดยง่ายถ้ารู้ว่าเราควรจะได้อย่างไรอะไร As we discussed yesterday, in life we have, or the first question we must answer in life is, once we are born, what is it that we ought to receive? What should we accomplish in life? What ought to be accomplished? What ought to be attained or achieved? Or what ought to be received through the living of life? This is our first question. We may not have achieved it or received whatever this thing is, but nonetheless, if we know what it is that should be received through life, then we will have some direction, and it will make our practice much easier because we know where to aim and what direction to go. And so we need to know what it is what the thing is that ought to be received in life. มันก็มีปัญหาที่ว่าเรายังไม่อาจจะเห็นด้วยความรู้สึกไม่ด้วยความรู้สึกต่อสิ่งนั้นยังไม่ได้เราไม่อาจจะรู้สึกต่อสิ่งนั้นได้แต่เราก็จะทำความเข้าใจไปพลางศึกษาโดยหลักทางทฤษฎีไปพลางก็ขอให้ตั้งใจศึกษาและทำความเข้าใจอย่าเห็นว่ามันเป็นไอเดียลิซึมเกินไปอินเทลเล็กชวลเกินไปอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าเพ้อคิดอย่างนั้นขอให้สนใจทำความเข้าใจให้ดีที่สุดไปพลาง Now this thing which ought to be received once we've been born, we may not have realized this thing yet. We may not have any direct experience of it. But this doesn't mean
that what we're talking about is useless. Although we do not have direct realization of this thing yet, of this benefit, nonetheless, we work at understanding it on the theoretical level first. We use our ability to think, to rationally think. We use this ability to develop an intellectual understanding of this thing that ought to be received in life. And so we, at this stage, even though there is no direct realization of this thing yet, we study it and we develop an understanding of it, even if only on a theoretical level. And this is to get us pointed in the right direction so we know where we're headed, which will save us a great deal of time and energy. So don't complain that what we're talking about is too ideal or it's purely intellectual. We can't make you see this thing. We can't make you realize it just by our talking. That's something you must do on your own. All we can do is begin this studying and thinking about this thing to get a proper intellectual understanding of what it is. And then it's up to you to take it from there. แล้วมันก็ยังมีเรื่องที่ต้องทราบว่าเรานิยมใช้พูดเรื่องนี้กันด้วยการอุปมาด้วยอุปมาอะไร simile หรือ picture of speech แล้วแต่จะเรียกเป็นอุปมาเพื่อช่วยให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเอามาอุปมาด้วยของที่เรารู้จักกันอยู่แล้วหรือเรื่องทางวัตถุเอาเรื่องทางจิตมาอุปมาโดยเรื่องทางวัตถุเพื่อเข้าใจง่าย นี่ก็ต้องทราบไว้ด้วยว่าขอให้ตั้งใจฟังหรือจำให้คำอุปมาอย่าเห็นเป็นสิ่งที่ไร้สาระหรือน่าเบื่อหน่าย Now the way we are speaking here is metaphorically, figuratively. We are using similes and metaphors to describe something that is mental and immaterial. We use examples or metaphors from the physical world, which we all know so very well. We take these common everyday examples of physical things which you already understand, and we use these as metaphors for the mental situations and activities and for the spiritual truths which cannot really be expressed directly in words. So understand that this is the way we're speaking. We're using metaphors, and don't think that the words we're using here are meaningless or empty of any value. เมื่อเราไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ในขันธ์ทั้งห้าซึ่งเป็นสิ่งเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นก็เรียกว่าเราหลุดออกมาจากขันธ์ห้าที่จริงก็หลุดมาจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ในบรรดาสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นจะมีกี่อย่างกี่สิบอย่างกี่ร้อยอย่างกี่พันอย่างในโลกนี้มันมารวมอยู่ที่ขันธ์ห้าเพราะมันจะเข้ามาอยู่ในรูปของขันธ์ห้าขันธ์ใดขันธ์หนึ่งจึงว่าเมื่อไม่ยึดมั่นในขันธ์ห้านี่ก็จะไม่ยึดมั่นในสิ่งทั้งปวงเมื่อไม่ยึดมั่นในสิ่งทั้งปวงก็หมายความว่าเราหลุดออกมาเหมือนกับว่านักโทษหลุดออกมาจากคุกจากตาราง
เราจึงใช้คำว่าเราหลุดออกมาจากการถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนในคุกในตารางเราเป็นอิสระหลุดออกมาจากคุกจากตารางเรียกว่าคุกตารางแห่งชีวิตซึ่งเราติดอยู่ตลอดเวลาโดยรู้สึกตัวโดยไม่รู้สึกตัวมันติดคุกอยู่ตลอดชีวิตคือคุกความยึดมั่นในขันธ์ห้าที่ออกมาเสียได้จึงมีผลเป็นเสมือนกับการหลุดออกจากคุกจากตารางนี่เป็นข้อแรกWhen we are able to end attachment to the five khandhas, we say that we are released from the five khandhas, or we are freed from the five khandhas. What we really mean here is that we are released from attachment to the five khandhas, but to put it most simply, we usually just say, by ending attachment to the five khandhas, we are released from them. But we mean the thing that we're really released from, we're let free of the attachment in the five khandhas. This is like being like a prisoner or convict, being let out of jail, being released from prison, or even escaping from jail. It's the same situation. The prisoner gets out of the shackles and chains and handcuffs and outside the bars and beyond all the guards and TV cameras and everything, and is free, is released from this prison. The prison we're talking about here is the attachment to the five khandhas. This is the prison of life that we're so thoroughly stuck in. We're trapped within this prison of life because of our attachment to it. But through ending attachment to the five khandhas, we are released from this prison which we make out of that attachment. When we say the five khandhas here, this includes all things that exist in the world. All the various worldly phenomena are included in one khandha or another. So when we talk about being freed of the five khandhas, we're talking about being freed of everything whatsoever, released, escaped from all the various things which we have attached to. So this is what we mean by saying, by ending attachment in the five khandhas, we are released from the five khandhas. เราเรียกมันว่าคุกตารางแห่งชีวิต คุกตารางแห่งชีวิตนั่นคือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเดี๋ยวนี้จิตหลุดออกมาได้จากคุกตารางของชีวิตเราจะใช้คำว่าจิตนั่นหลุดออกมาได้เราจะไม่ใช้คำว่าเราเพราะว่าไอ้เรานะมันไม่มีตัวจริงมันเป็นมายาแต่เราก็มักจะพูดกันว่าเราเดี๋ยวนี้เราก็กำลังพูดว่าเราหลุดออกมาจากคุกตารางแห่งชีวิตได้นั่นเราพูดอย่างธรรมดาถ้าเราพูดอย่างความจริงที่สุดเราก็ว่าจิตเดี๋ยวนี้จิตหลุดพ้นออกมาจากคุกตารางแห่งชีวิตได้เป็นผู้หลุดเป็นผู้รอดนี่คำว่ารอดหลุดรอดในพุทธศาสนาหมายความอย่างนี้แหละที่จริงคำว่ารอดนี่ใช้กันทุกศาสนาก็ว่าได้ emancipation ใช้กันทุกศาสนาก็ได้แต่ในพุทธศาสนามีความหมายอย่างนี้คือจิตหลุดพ้นออกมาจากคุกตารางแห่งชีวิตนี่เป็นผล ข้อที่หนึ่ง
Now, generally, when we speak in the ordinary way, we say, we escape from the prison of life, or we are released from the prison of life. You understand now what we mean by the prison of life, this prison built out of attachment in the 5 khandhas. We have to remind you that when we say the word we, what we're really talking about is the citta, the mind or heart. And so if we're going to speak more accurately, then we need to say the mind, the citta, is released from, is liberated from the prison of life. In the common way of speaking, we use the word we, but those of us who understand the Dhamma realize that there is no such thing as a we. And so it's more proper to use the word the citta, the mind or heart. And so it's the mind which escapes from the prison of life, which is released from this prison built out of attachment. ทีนี้ข้อที่สองเรามีอิสรภาพ เรามีอิสรภาพ เมื่อเราติดตารางเราไม่มีอิสรภาพไม่มีเสรีภาพเดี๋ยวนี้เราก็มีอิสรภาพมีเสรีภาพทำอะไรได้อย่างถูกต้องตามสติปัญญาไม่ทำตามอำนาจของกิเลสตัณหาหรือความยึดมั่นถือมั่นนี่เรามีอิสรภาพอย่างนี้มีคำที่ไพเราะอีกคำหนึ่งคือคำว่าวิเวกวิเวกะหรือวิเวกวิเวกภาษาไทยวิเวกะภาษาบาลีคำนี้แปลว่าหนึ่งเดียวเดียวเดียวหรือหนึ่งที่สุดที่สุดที่สุดของความเป็นเดียวเป็นหนึ่งนี่เรียกว่าวิเวก ไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่สองซึ่งมารบกวนเราไม่มีอะไรมาบีบคั้นเราไม่มีอะไรมาคุกคามเราให้กลัวให้มีปัญหานี่เราได้วิเวกคือความเป็นเดียวเป็นหนึ่งถึงที่สุดของเราไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่สองมาคุกคามเรามาบีบคั้นเรามารบกวนเรานี่คืออิสรภาพหรือเสรีภาพของจิตตามความหมายแห่งธรรมะภาษาธรรมะ So the first benefit of pulling out this attachment in the 5 khandhas is to be released or liberated from the prison of life. This is something that is discussed in all religions. In all the various religions you have something, you either have salvation, deliverance, liberation, release, something of this sort. In Buddhism, we can use the word liberation or being released from, and it has the meaning which we have just described. This is the first of the benefits. The second benefit of removing attachment in the 5 khandhas is freedom, is being in a state of freedom. Once the citta, the mind-heart, is released from the prison of life, then it is free. It is free to do whatever needs to be done according to its mindfulness and wisdom. The mind that is free uses mindfulness and wisdom, sati, panya, and does what it needs to do. It is free to do this. It is no longer hindered in doing the right thing by the defilements. It is free to do the correct
thing. So this is the second benefit. There's a very useful Pali word that describes this state of freedom. In Pali, the word is viveka, V-I-V-E-K-A, or viveka, and in Thai it's pronounced we wake. Viveka can be translated as singleness or oneness. It's a state of singleness or oneness of the mind where it is at such a level of oneness there is nothing which comes and disturbs the mind or afflicts it, bothers it, or annoys it in any way. The mind is in such a state of oneness or singleness that nothing disturbs it. This is the kind of freedom we're talking about. That is the second benefit of pulling out the attachment from the 5 khandhas. ที่นี่ข้อที่สามเราเป็นคนสะอาดก่อนนี้เราเป็นคนสกปรกเปื้อนสกปรกอยู่ด้วยความยึดมั่นถือมั่นทำให้เกิดกิเลสโลภะโทสะโมหะหรือกิเลสอื่นๆคำว่ากิเลสะนี่แปลว่าของสกปรกก่อนนี้เราเป็นคนสกปรกมอมแมมไปทั้งตัวด้วยกิเลสเดี๋ยวนี้เราสละไอ้ความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนออกไปเสียได้มันไม่เกิดกิเลสมันไม่มีกิเลสมันไม่อาจจะเกิดกิเลสแล้วเราก็เป็นคนสะอาด สะอาดจากกิเลสสะอาดจากอนุสัยสะอาดจากอาสวะไอ้3คำนี้เราพูดกันมาแล้วในเรื่องกิเลสเรื่องอนุสัยเรื่องอาสวะของสกปรก กิเลสก็สกปรกเดี๋ยวนั้นอันนี้อนุสัยก็สกปรกที่เก็บไว้ข้างในอาสวะก็สกปรกที่ไหลกลับออกมาอีกนี่เป็นไม่สะอาดมันสกปรกไปทั้งหมดเดี๋ยวนี้เราเป็นคนสะอาดในภาษาธรรมะสะอาดในภาษาธรรมะเป็นอย่างนี้นี่เป็นประโยชน์ข้อที่3เรามีความสะอาด So the second benefit is freedom. And we're not talking about freedom in the usual worldly sense that people are fighting revolutions for all over the world. We're talking about freedom or liberation in the Dhamma sense. The third benefit of removing attachment in the 5 khandhas is cleanliness. We are clean. We become clean by removing this attachment. Usually, through this attachment, we're quite filthy. The mind is very dirty because of the defilements, the kilesa. The literal meaning of the kilesa are dirty things, impurities. And so, we are filthy and impure because of these kilesa. And the kilesa arise because of attachment. So by removing this attachment, then we become clean. We clean up the defilements, the kilesa. We clean up the anutsaya, the defiled tendencies. And we clean up the asava, the defiled outflows. We've discussed these 3 aspects of defilement, the kilesa, anutsaya, and asava, in an earlier talk. And all of these things are purely filthiness. They're just 3 aspects of dirtiness. The kilesa is the external dirt. The anutsaya is the dirt that is stored away inside, in the depths of the mind. And then the asava are the flowing outward, the squirting or leaking outward of that dirt.
through removing attachment, all this defilement and dirtiness is cleaned up. And so then we, the citta, is clean. Once again, we're talking about clean in the Dhamma sense, in a Dhamma meaning of the word. We're not talking about it in an ordinary worldly sense. So this cleanliness in the Dhamma sense is the third benefit of removing attachment in the 5 khandhas. ทีนี้ข้อที่ 4เราหยุดการวิ่งเราหยุดการวิ่ง นี่พูดให้เข้าใจง่ายๆก็เอาเรื่องที่กำลังเป็นอยู่กันแล้วกันหลายคนวิ่งมาจากยุโรปวิ่งมาจากอเมริกาวิ่งมาจากออสเตรเลียแล้วไม่เท่าไรก็จะต้องวิ่งจากสวนโมกกลับไปอเมริกายุโรปออสเตรเลียเขาเรียกว่าวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเพราะอำนาจความต้องการซึ่งเป็นการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งรวมอยู่ในขันธ์ห้าความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่รวมอยู่ในขันธ์ห้าทำให้ท่านเกิดอยากได้อยากเห็นอยากมีอยากรู้อยากอะไรแล้วก็ทำให้ต้องวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาถ้าเขาพูดให้กว้างกว่านี้เขาพูดว่าทำให้เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกมีความคิดที่เปลี่ยนเป็นหลายอย่างอยู่อย่างนี้ก็ได้หรือว่าตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกอย่างนี้ก็ได้ก็เรียกว่าการวิ่งทั้งนั้นน่ะแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมานี่ก็ไม่ไหวแล้วมันไม่เป็นการพักผ่อนมันเป็นการเหนื่อยนี่ขอให้รู้ไว้ว่าไม่มีการวิ่งไปวิ่งมาและยังดีกว่านั้นอีกคือไม่หยุดอยู่ที่ไหนไม่หยุดอยู่ที่ไหนท่านทำได้ไหมไม่ไปไม่มาแล้วก็ไม่หยุดอยู่ที่ไหนคือมันไม่มีตัวกู้ตัวของกูไม่มีตัวตนไม่มีของตนมันจึงไม่มีใครหยุดอยู่ที่ไหนมีแต่จิตมันอยู่ในความว่างจิตมันอยู่ในความว่างว่างจากตัวตนว่างจากของตนมันก็ไม่วิ่งไปวิ่งมาและก็ไม่หยุดอยู่ในที่ไหนเพราะมันไม่มีตัวตนนี่เรียกว่าจิตไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเป็นอานิสงส์ข้อที่ 4 The fourth fruit to mention is that we can stop running. The fourth benefit is being able to stop running. We can use an example of this, your own condition, your own situations. You've all run from America, Europe, Australia, someplace. You're running from somewhere. And before long you'll be running from Suan Mok, running off in some other direction. You're running here and there because of desire, because of wanting to get this or get that. Because of the power and influence of desire, you're running one way, running another way. You're always running somewhere. This desire comes from attachment to things, to attachment in something. And all of these things which you're attaching to fit in within the 5 khandhas. So all this running back and forth, to and fro, this endless running, can be stopped by pulling out that attachment in the 5 khandhas. Without that attachment, there will be no desire, no ignorant craving. And then one can stop running. Now when we say stop running, another way of talking about this is to say, or this state of constantly running is, in a broader sense, can be explained as being born over and over again. Being born once, being born again, being born again. Constantly being born over and over again.
born in this state, born in that state, born in another state, born with this desire, born again in this desire, born again in a different desire, being born over and over again, or running back and forth, to and fro, constantly. The fourth benefit is that this stops. All this being born over and over again, or this running back and forth, stops. But when we say the running back and forth stops, it doesn't mean that you stop, because with the end of attachment there's no more you to stop. So the running stops. There's no more running back and forth, but there's nothing to stop. There's no thing or I or self that stops. So not only is there no running, there's no going, there's no coming, and there's no staying in one certain place. So there's neither coming or going or stopping in a certain place. With all the running to and fro, there is no rest. There is no chance to relax and find peace. But when the running stops, and there is no coming or going, and no stopping either, then there can be peace. This is the fourth benefit of removing attachment within the five khandhas. ทีนี้อานิสงส์ข้อที่ห้าก็คือเย็นเย็นชีวิตเย็นมีชีวิตเย็นก็หมายถึงนิพพานนิพพานะinปาลีนิพพานไทยนิพพานะท่านอาจจะได้รับคำสั่งสอนหรืออ่านหนังสืออะไรมาแล้วเข้าใจว่านิพพานะคือตายถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วเป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างยิ่งนิพพานะไม่ใช่ตายนิพพานะแปลว่าเย็นเย็นอะไรก็ตามที่มันร้อนแล้วมันก็เย็นเช่นถ่านไฟลุกโชนburning charcoal แล้วมันดำเย็นนี่ก็เรียกว่ามันนิพพานหรืออาหารที่ร้อนกินไม่ได้ต้องรอให้เย็นแล้วกินได้ก็เรียกอาหารมันนิพพานแล้วกินได้แล้วการทำของที่ร้อนให้เย็นก็เรียกว่าทำให้มันนิพพานถ้าเอาน้ำราดลงไปที่ไฟก็คือเราทำให้ไฟนิพพานร้อนมันหมดไปมันเหลืออยู่แต่เย็นที่เราก็มีไฟกิเลสโลภะโทสะโมหะซึ่งมาแต่ยึดมั่นถือมั่นทำให้มันร้อนอยู่เสมอชีวิตเป็นของร้อนเพราะกิเลสเดี๋ยวนี้ไม่มีกิเลสเพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่มีไฟแล้วมันก็เย็นแต่ต้องรู้จักไฟให้ดีว่าไอ้ไฟในภาษาธรรมะนี่มันไม่ใช่มีอย่างเดียวมันก็ไฟธรรมดามันยังมีไฟที่แห้งและมีไฟที่เปียกไฟที่เปียกคงจะไม่เคยได้ยินใช่ไหมไฟที่เปียกเช่นกามารมณ์ราคะอะไรนี่เป็นไฟที่เปียกแล้วโทสะนี่เป็นไฟที่แห้งเป็นไฟที่ร้อนไฟในภาษาธรรมะมีทั้งเปียกและทั้งแห้งเดี๋ยวนี้เราไม่มีไฟทั้งไฟเปียกไฟแห้งเลยไม่มีทั้งนั้นเราก็เลยเย็นธรรมดาเราไปชอบไฟเปียกชอบกามารมณ์ชอบอะไรมันก็ร้อนทั้งเปียกก็เลยไม่คิดว่าไฟไม่คิดว่านี่เป็นไฟเลยไม่รู้จักไฟถ้ารู้ก็รู้ว่าไฟเปียกก็ยังมีอย่าไปเอากับมันเดี๋ยวนี้เราไม่มีทั้งไฟแห้งและไฟเปียกเราก็เย็นโดยแท้จริงนี่เป็นประโยชน์ข้อที่ห้า The fifth benefit is coolness. By removing attachment in the khandhas, there is coolness or nibbana.
This word coolness is directly translatable by the word in Thai Nipan or in Pali Nibbana. That's all that Nibbana means, is coolness. But we have to understand this coolness properly. Some people have the misunderstanding that Nibbana means death. And there are many Western scholars who have shown their ignorance of Buddhism, such as Freud, by equating Nibbana with death. This is to completely misunderstand what is meant. Nibbana means coolness. And we can give many examples of this coolness that we're talking about. For example, a burning coal, burning charcoal from a fire, when removed from the fire, it will be glowing red because it is so hot. But then it will cool down. It will no longer be red, it will be black or gray. And when it is no longer hot, then we say that charcoal is Nibbana. It is cool. Or say rice that is being cooked on a fire. The rice must be boiled, and so it is very, very hot. But then when it is removed from the fire, after a period of time, we can say the rice is Nibbana. It is cool enough to eat. These are some physical examples of Nibbana. The word Nibbana means when something hot, when some fire becomes cool. That coolness is Nibbana. When any fire calms down and becomes cool. We've given you these physical, material examples first. But the fires we're talking about, when we're talking about the real meaning of Nibbana, aren't the physical fires with which we cook rice or burn things. We're talking about the fires of the mind, which we mean the defilements, the kilesas. If you've honestly looked at these things, you realize that they are truly fires. The defilements are fires which are burning the mind. When these defilements become cool, that coolness is Nibbana. When these fires go out, that is Nibbana. But most of us don't even realize this. We're not really aware of these fires in the mind. And so we have trouble understanding what is meant by spiritual coolness. To help you understand this, we can talk about two kinds of fire. You'll have to listen very closely because this will sound a bit strange to you. But there are two kinds of fire. There are fires that are wet, and fires that are dry. When we talk about fires that are wet, we're talking about lust and greed. We're talking about sensual desire, which includes sexual desire. These very strong desires and lusts or passions, these are what we mean by wet fires. And most of you are so enamored by these wet fires, you enjoy them so much that you don't realize how hot they are. This is one kind of fire, the wet fires of sensual desire, of lust and passion and greed. The other kind of fire is the dry fires. This is the fire of anger, of hatred, of ill will. So there are these two kinds of fire, both wet and dry. When these fires go out, there remains coolness, or Nibbana. This Nibbana has nothing to do with death, so please don't confuse it. It's the going out of hot things, the going out of the fires. This is Nibbana, which is the fifth benefit, the fifth fruit of the removal of attachment from out of the five khandhas.
อานิสงส์ข้อที่ 6 ท่านจะเป็นผู้ไม่มีความสงสัยให้เข้าใจง่ายๆกว่าตอนนี้ไปท่านจะไม่มีการที่ต้องถามผู้อื่นว่าอะไรอย่างไรทำไมวิธีใดท่านจะไม่มีคำถามอย่างนี้อีกต่อไปเพราะว่าท่านได้ถึงที่สุดของสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดคือหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้ง 5แล้วก็ไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องการเพราะท่านได้สิ่งที่ควรจะได้เสร็จแล้วคือนิพพานหรือความเย็นหรือความไม่มีทุกข์ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องการจะค้นคว้าจะแสวงหาหรือจะทำนี่ทั้งคนธรรมดามันมีสิ่งที่ต้องการมากไม่รู้กี่อย่างอย่างนี้แล้วอย่างนั้นอย่างนี้แล้วอย่างนั้นแล้วก็ต้องถามคนว่านี่อะไรนี่อย่างไรนี่ทำไมนี่เพราะเหตุไรนี่วิธีใดมีคำถามไม่มีที่สิ้นสุดเดี๋ยวนี้ท่านจะหยุดถามเป็นผู้หยุดถามเพราะท่านไม่มีความสงสัยภาษาบาลีก็เรียกว่าอยู่เหนือความสงสัยหรือว่าข้ามพ้นความสงสัยเสียแล้วความสงสัยไปอยู่ข้างล่างหมดแล้วไม่อาจจะมาอยู่ในจิตใจของท่านอีกต่อไปท่านเลยเป็นบุคคลผู้ไม่มีความสงสัยและสบายที่สุดเพราะไม่มีความสงสัยนี่มันเป็นข้อที่ 6 Now the 6th benefit is that you will be someone who is free of doubt and uncertainty. There will be no doubt or uncertainty within the mind. You will no longer have to ask questions of other people. You won't have to ask people, what is this? What's it like? Why is it like this? And what do I do about it? We no longer need to ask these questions of what is it? What are its characteristics? Why is it like this? And how should I do? Or what should I do about it? We don't have to ask these questions anymore because we are now free. The mind is free of doubts and uncertainty. The mind is free of doubts because it no longer has any craving. The mind no longer has any ignorant desire to get or to be, to get rid of or not be. Because there are no longer these desires, it doesn't have to run around looking for these answers to the questions of what is it, what's it like, why, and what do I do about it. This, in the language of Dhamma, this means to have, we say, is to transcend doubt, or to raise the mind above and beyond all doubt, or to have crossed over the ocean of uncertainty, to be completely free of all these doubts, to no longer have to ask these questions anymore. This is the 6th benefit of removing attachment in the 5 khandhas. พูดให้จำง่ายๆก็จะพูดว่าเดี๋ยวนี้ต่อไปนี้ท่านจะไม่ต้องพูดคำว่า what ว่า where ว่า what ว่า where ว่า when ว่า อย่างนี้อีกต่อไปว่า why what where when where เอาออกจากประธานุกรมได้คำเหล่านี้จะไม่มีในประธานุกรมของท่านนี่เราเรียกว่าเป็นผู้อยู่เหนือความสงสัยและสบายเท่าไรนี่คือเป็นพระอรหันต์สบายเท่าไร Another way to put this in more simpler terms is because of the coolness of Nibbana.
you no longer will have to use the words what, where, when, why, how, so on and all the other words like that. In fact, we can just take them all out of the dictionary. We can free the dictionary of these words such as what, where, when, how, why, wherefore, etc., etc. This is the benefit of ending uncertainty. This is the sixth benefit of removing attachment. ที่อานิสงส์ข้อที่7อยู่เหนืออำนาจของสิ่งที่เป็นคู่เหนืออำนาจของสิ่งที่เป็นคู่ นี่เราก็เคยพูดกันบ้างแล้วนะ คือให้นึกถึงที่เคยพูดกันมาแล้วเรื่อง pair of opposites สิ่งที่เป็นคู่ในความหมายเป็น positive และ negative เป็นคู่หลาย10คู่ซึ่งทำให้เราหัวปั่นนับตั้งแต่ว่าดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ได้เสียกำไรขาดทุนแพ้ชนะนี่ทุกอย่างทุกคู่เนี่ยมันมาจากความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนแล้วตัวตนมันจึงจะแยกออกเป็นความหมายที่เป็นคู่ตรงกันข้ามแล้วไอ้ความหมายที่ตรงกันข้าม positive negative เนี่ยมันก็บีบคั้นเราให้เรารักอย่างนั้นให้เราเกลียดอย่างนี้ให้เราหลงไหลในอย่างนั้นให้เพราะว่ามันหลงในสิ่งที่เป็นคู่นี่เป็นเรื่องธรรมดาของคนเราพอเราเกิดมาแต่เล็กๆเราก็ถูกสอนให้รู้จักค่าที่ต่างกันของสิ่งที่เป็นคู่มัน discriminate ดีจากชั่วแล้วก็แยกกันเป็น positive เป็น negative ซึ่งพระเจ้าบอกอาดัมกับอีฟว่าอย่ากินผลไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วแกจะตายนี่ความหมายอย่างเดียวกันเลยคำพูดสำคัญใน Book of Genesis มีความหมายอย่างเดียวกันอันนี้เพราะไม่ attach ต่อไอ้สิ่งที่เป็นคู่รู้จะเรียกว่า duality หรืออะไรก็ไม่ทราบสั้นๆแต่อยากจะพูดให้ชัดว่า pair of opposites ที่ตรงกันข้ามเดี๋ยวนี้เราไม่มีฝ่ายนี้ไม่มีฝ่ายนี้มีแต่ตรงกลางคือว่างอิทัปปัจจยตาเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างเดียวเท่านั้นแล้วคนโง่ในโลกมันมาบัญญัติว่านี่ดีวันนี้เชื่อนี่แพ้นี่ชนะนี่ได้นี่เสียนี่เป็นเรื่องของคนโง่ถ้าเป็นคนฉลาดไม่มีเป็นคู่มีแต่ตรงกลางเป็นไปตามอิทัปปัจจยตาเป็นไปตามกฎแห่ง cause and effect นี่เดี๋ยวนี้เราจะไม่หลงในของที่เป็นคู่ของที่เป็นคู่จะไม่มีความหมายมาบีบคั้นหัวใจเราอีกต่อไปนี่เราสบายที่สุดเป็นคริสเตียนที่ดีเลิศด้วยไม่ attach to good and evil The next benefit is that one is free of the domination of the pairs of opposites. By the pairs of opposites, we mean all the various dualities such as good and evil, positive and negative, gain and loss. These pairs, and there are dozens of them, are dominating our lives. They have a tremendous influence. They have a tremendous influence over our lives, over the minds, and are constantly afflicting the mind in different ways, forcing it this way and forcing it that way, according to the power and influence of these pairs of opposites. But by removing attachment, which is the source of all this duality, then the mind is freed from this domination, and these pairs of opposites are no longer able to afflict
the mind. They're no longer able to disturb the mind or force it to go in one direction or another. Most of us are really caught up in these things, in good and bad, and all these other distinctions, all these dualisms. But this is the way of viewing life that is foolish. All these pairs of opposites belong only to fools. The fool will say, oh, this is good, that is bad. This is a gain, this is a loss. This is winning, that is losing. This is good, that's bad, this is positive, this is negative. This is the talk of fools, the people who talk like this and actually believe that it is true. But someone who is truly intelligent will not make all these discriminations. The person who is truly intelligent will realize that there's no good and there's no bad, but there is only being centered and balanced in what we call the void. This being centered in the void is completely free of the influence and intimidation of all these different opposites, pairs of opposites which are swirling around us. This is what this being outside or being out from under this domination is what we mean by being free of the pairs of opposites. This is exactly what is being talked about in the third chapter, or the third chapter of the first book of third chapter, yes, of Genesis, in which God forbids Adam and Eve to eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. What God is saying is, don't attach to good and evil. The knowledge of good and evil means attachment to this as good and that is bad, which is to put one under the domination and power of the pairs of opposites. But if one obeys God's command, which very few people do, no matter how devout they claim to be, they still don't listen to God, and they still go and attach to the pairs of opposites, especially the first. So by removing attachment in the 5 khandhas, the mind is no longer under the influence of these pairs of opposites. We can use the word duality, discrimination, or whatever you want, but the clearest word or phrase is the pairs of opposites, because then you see very clearly that there are these opposing things, and the mind that is wise will get free of that opposition and conflict. By ending this attachment, then one will be truly a good Christian. The mind will be cool and peaceful, and one will have finally obeyed God's command. ข้อที่ 8 จะเรียกสั้นๆว่าหมดความอยากไม่มีความอยากโดยประการทั้งปวงเราจะต้องกำจัดความหมายของคำว่าอยากความอยากนี่ให้ดีๆไอ้ความอยากที่ทำอันตรายเรานั่นมันเป็นความอยากของความโง่ความอยากของอวิชชาดังนั้นเราจะต้องแยกออกเป็นว่าความอยากของความโง่เป็น ignorant คือความอยากของความฉลาดเรียกว่า wise want ไอ้ที่คุณเรียกกันว่า desire เนี่ยดูก็จะเป็น ignorant want เท่านั้นแหละแล้วคนทั่วไปที่มีความอยากในโลกนี้ก็เป็น ignorant want ทั้งนั้นเพราะว่าถ้าเขารู้เขาไม่ต้องอยากเขาทำก็แล้วกันทำตามที่ควรจะทำแล้วไม่ต้องอยากให้มันเป็นทุกข์พออยากแล้วมันก็เป็นทุกข์เท่านั้นแหละพออยากเมื่อไรมันก็กัดเมื่อนั้นนะ
เราอย่าไปอยากเหมือนอย่างที่เขาอยากกันในโลกนะเป็น ignorant want หรือเป็น desire มันมีอยู่3อยากนะคืออยากได้เอามานี่อย่างหนึ่งแล้วก็อยากเป็นเป็นนั่นเป็นนี่เป็นคนมีอำนาจเป็นคนอย่างนี้เราอยากเป็นแล้วก็อยากตาย อยากตายอยากได้เมื่อที่ของที่พอใจอยากได้ก็อยากเป็นฐานะที่อยากจะเป็นแล้วก็อยากตายคำว่าอยากตายที่มันอยากตายของคนโง่ไม่ใช่ว่าอยากดับทุกข์อยากดับตัวตนไม่ใช่อยากตายเนี่ยคนโง่มันมีตัวตนสำหรับจะตายถ้ามันไม่มีตัวตนมันก็ไม่อยากจะตายมันก็ไม่ต้องเกิดความอยากจะตายเพราะฉะนั้นความอยากตายก็จัดเป็นความอยากที่โง่นี่เราจะไม่มีความอยากทั้ง3ประการนี้คืออยากได้อยากเป็นและอยากตายความอยากทั้งหลายในโลกนี้มีอยู่3อย่างอย่างนี้นั้นเดี๋ยวนี้เราก็จะไม่มีความอยากอีกต่อไปแล้วเราก็เป็นคนไม่หิวแล้วเราก็สบายดีนี่อานิสงส์ข้อที่8 The 8th fruit of removing attachment in the 5 khandhas is that we end desire. It's the end of desire. Now we have to be careful about this word desire because it's often confused. And so let us explain a little bit what we mean. We can talk about wise wanting, and on the other hand we can talk about ignorant desire or craving. So you have to learn the difference between these two because it's very important. And by confusing these two, one becomes very lost and has no idea of how to live properly in the world. There is a kind of wanting or desiring which is based in foolishness or in avijja, not knowing. Because of the lack of knowledge, because of ignorance or stupidity, there are certain kinds of desire and craving which automatically lead to dukkha. No matter what, these desires always condition dukkha because they are based in ignorance. They're based in not understanding reality. And so they inevitably lead to dukkha. This is one kind of desire, the ignorant desire or craving that is rooted in and accompanied by ignorance, by avijja. But on the other hand, there is what we can call wise wanting. Wise wanting is not accompanied by ignorance and has not been conditioned by ignorance. Wise wanting is just a matter of seeing what needs to be done and doing it. And in that, no dukkha will arise. Ignorant desire will always give birth to the self, to the I who wants, the I who desires. But when there is wise want, there is no I who wants. There is just what needs to be done, and it is done, and no I who attaches to and is attached to this process. So these are the two kinds of wanting. Wise wanting, which is not a problem, and ignorant desire, which is a cause of dukkha. By ending attachment in the 5 khandhas, this ignorant desire ends. This is the 8th benefit. When we talk about ignorant desire, we should also point out that there are 3 kinds of ignorant desire. The first kind of craving is the desire to get. The desire to get something. There is something that the self wants. There's this desire to get something. Then there is the desire to be
to be something, to be this, to be that, to be rich, to be beautiful, to be whatever. And the third kind of craving is the desire to die, the desire to not be, to die. All these are totally ignorant and inevitably lead to dukkha. And if you understand that the desire to die, or if you understand that nibbana has nothing to do with death, then you will understand how silly it is to want to die, to want to commit suicide. So these are the three kinds of ignorant craving which you need to distinguish from wise wanting. The ending of attachment will end this ignorant craving, and then there will be no more hunger, no craving, no hunger, no thirst. The mind is totally at ease because it is no longer hungering to get, to be, or to die. This is the eighth benefit. อานิสงส์ข้อที่ 9พูดว่าซึ่งจะฟังยากสำหรับท่านทั้งหลายก็ขอตั้งใจฟังว่าอยู่เหนือการปรุงแต่งเราไม่มีคำพูดที่ดีกว่านี้พูดได้แต่เพียงว่าอยู่เหนือการปรุงแต่งชื่อปรุงแต่งนี่คือคำว่าสังขาระการปรุงแต่งมันจะเป็นคำว่า condition อยู่เหนือ conditioning ของสิ่งทั้งปวงหรือว่าอยู่เหนือการถูกกระทำ treat upon อยู่เหนือการถูกกระทำอย่างนี้เรียกเป็นภาษาธรรมะว่าอยู่เหนือการปรุงแต่งปรุงแต่งไม่ได้เป็นวิสังขารไม่มีอะไรมาปรุงแต่งได้แยกเป็นรายละเอียดก็ว่าไม่มีอะไรมา condition ได้ไม่มีอะไรมา treat upon ได้ไม่มีอะไรมาชักจูงได้ไม่มีอะไรมากระตุ้น stimulate motivate แล้วก็ไม่มีอะไรมายั่วยุไม่มีอะไรมาคุกคามให้กลัวไม่มีอะไรมาครอบงำได้คำเหล่านี้มากเหลือเกินแต่มารวมอยู่ในคำเดียวว่าไม่มีอะไรมาปรุงแต่งได้เป็นวิสังขารเราก็เป็นอิสระยิ่งกว่าเป็นอิสระไม่มีอะไรมาทำอะไรแก่เราได้มีความหมายสูงมากแต่ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดีไปคิดตัวเองแต่ว่าไม่มีอะไรมาทำอะไรได้นี่คืออยู่เหนือการปรุงแต่งเป็นหลักบาลีว่าวิสังขารเหนือการปรุงแต่งปราศจากการปรุงแต่งตลอดเวลาที่แล้วมาเรามีอะไรมาปรุงแต่งได้มา condition ได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นร้อยอย่างพันอย่างเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรที่จะมาปรุงแต่งให้เป็นอย่างไรได้เราเป็นอิสระอยู่ด้วยความว่าง The ninth benefit is that the mind is above all conditioning. We're afraid that this way of phrasing it will be difficult for you to understand, but we've got no better way of stating it. So we'll just stick with our original phrase. The mind is above the conditioning. What we mean is that there is what the Buddha called sankhara, which has the meaning of conditioning. This is when various factors or causes has an influence on the mind which conditions it in one way or another. This conditioning is a compounding of further causes and effects. And so this is the process of conditioning that is going on. This benefit is that the mind is above that process of conditioning. It's free of the conditioning. And then it is truly at peace.
There are many different ways that we can explain and describe this conditioning. There are many words we can use. For instance, there is nothing that is exploiting the mind, or nothing treading upon the mind. This conditioning is like something walking upon the mind, stepping on it, stamping on it. The mind is free of this. It's free of the conditioning. It's free of the being dominated by these things. It's no longer under the influence of these things. It's no longer controlled by them. It's no longer stimulated by them, no longer incited by them, no longer pulled off and dragged around in different directions by these things. All these various things end when attachment is removed from out of the five khandhas, and then the mind is in a state that we call unconditioned. This conditioning the Buddha called sankhara, and the state of conditioning sankhata. And then the Buddha talked of visankhara, meaning outside of or being unconditioned. And so the mind will realize or penetrate to a state of visankhara, where there is nothing conditioning it. And in this state of being free of conditioning, where nothing has the power to incite or overwhelm or influence or dominate the mind, then the mind is truly calm, cool, and peaceful. This is the ninth benefit. อานิสงส์ข้อนี้ขอให้ใช้เป็นประจำวันเลยงั้นจะพูดด้วยคำที่จะเข้าใจง่ายอีกก็คือว่าจิตไม่ไหวจิตไม่เปลี่ยนไม่ไหวหรือไม่ move กันกันไม่ move the mind not move ธรรมดาจิตของเรามันไหวอยู่เรื่อยนะอย่างถ้าท่านเห็นผู้มีเกียรติมากเข้ามาในบ้านของท่านจิตของท่านไม่ปกติแล้วจิตมันไหวนะไหวไปอย่างหนึ่งแล้วถ้าคนขอทานเข้ามาในบ้านของท่านจิตมันก็ไหวไปอย่างหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าบุรุษไปรษณีย์เข้ามาเท่านั้นแหละบุรุษไปรษณีย์เอาจดหมายมาเอาโทรเลขมาท่านเห็นอย่างนี้จิตของท่านไม่ได้อยู่คงที่แล้ว move แล้วทุกอย่างในชีวิตประจำวันนี่มีไอ้สิ่งที่ทำให้จิตไหวตัวหรือว่าเราไปดูไอ้กายกรรมอะไรอะโครแบทเลยนะจิตไหวตลอดเวลาไปดูฟุตบอลไปดูกีฬาไปดูอะไรจิตมันไหวไปตามนั้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจิตถูกกระชากไปด้วยอารมณ์เหล่านั้นเพราะเรามีความยึดถือในความหมายแห่งตัวตนข้างนอกบ้างข้างในบ้างตามปกติจิตนี่มันก็ move อยู่ตลอดเวลาและสบายไหมไอ้ที่มัน move อยู่ตลอดเวลาถ้าชอบก็เอาสิแต่รู้สึกว่าไม่ไหวไม่ดีเลยสู้นิ่งสู้สงบสู้เย็นไม่ได้เดี๋ยวนี้ถ้าว่าไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนในขันธ์ห้าแล้วจิตนี้จะไม่มี move ไม่มีไหวไม่มีเปลี่ยนอีกต่อไปมันเป็นพระอรหันต์เหมือนกันนี่อานิสงส์ข้อที่ 9ขอได้มาใช้ในชีวิตประจำวันกันจริงๆอยู่ด้วยจิตที่ไม่ move ไม่มีอะไรสติมูเลตได้ไม่มีอะไรมันactivate ได้ This ninth benefit is something you can use
in your daily lives. You can use it each and every day of your lives, beginning right here and now. Another way of stating this is that the mind doesn't tremble, it doesn't shake. Or to put it most simply, the mind doesn't move. It doesn't move. What we mean by this is when some famous person, some honored and famous person comes to your house, the mind starts to shake and tremble. It's moving. Or when a beggar comes to your house, then the mind's shaking again. It's moving. Even when the postman comes to your house, which is in no way a strange event, when he brings a letter or telegram, the mind moves. The mind is always shaking or moving in some way, all day long. It's always moving. When you go to watch, say, acrobatics at a gymnasium or on TV, the mind is moving. Or you watch a football match, the mind's moving because of the football match. Or whatever sports. Or when you go to a concert or a movie or a play, listening to music, the mind is moving. The mind is always moving. If you like this, if you find it peaceful and relaxing, well then, go ahead and do it. But if you realize that all this movement of the mind is too much, that it's tiring, that it's disturbing, that it's impossible for the mind to be clear and peaceful with all this moving, with all this shaking and trembling going on. If you understand this, then you'll see the value of ending the conditioning of the mind, all this shaking and movement of the mind. By removing the attachment to the five khandhas as I or mine, by pulling out this attachment, all this movement of the mind ceases, and then the mind is truly peaceful. This is something that you can practice each and every day of your life. You can practice this living where the mind is not always moving in response to all these conditions. This is the ninth benefit of removing attachment to the five khandhas. ที่ประโยชน์อานิสงส์ข้อที่10คือความสว่างมีความหมายมากกว่าคำว่าไล่ซะอีกไม่รู้จะเรียกว่าอะไรในความสว่างมันก็เปรียบเทียบกับความมืดของอวิชชาความมืดของอวิชชาแม้จะมีดวงอาทิตย์สัก100 ดวงมันก็มองเห็นอะไรไม่ได้เดี๋ยวนี้มันไม่มีอวิชชามันไม่มีความมืดมันก็มีความสว่างไม่ต้องมีดวงอาทิตย์สักดวงหนึ่งก็ยังสว่างได้คือจิตใจมันสว่างเพราะว่ามันรู้สิ่งที่ควรจะรู้เราเรียกว่าปรมัตถสัจจะความจริงอันสูงสุดของธรรมชาติเรารู้แล้วว่าไม่มีอะไรควรยึดมั่นถือมั่นและถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วเราก็ได้รับประโยชน์จากแสงสว่างอันนั้นชีวิตนี้จึงอยู่ในแสงสว่างหรือว่าแสงสว่างนั้นเป็นชีวิตเสียเองมันไม่ใช่ฟิสิกอลไลท์อย่างนี้มันเป็นแสงสว่างทางจิตทางวิญญาณอย่างยิ่งบางทีว่ายิ่งอยู่ในที่มืดยิ่งมีแสงสว่างมากมีแสงสว่างได้ง่ายมันนั่งอยู่ในที่มืดนี่เรามีชีวิตสว่างมีชีวิตอยู่ในแสงสว่างเรามีดวงตาแสงสว่างของธรรมะแล้วเราก็จะเห็นตามที่เป็นจริง
คำนี้สำคัญมากเห็นตามที่เป็นจริงก่อนนี้เราเห็นไม่เป็นตามที่เป็นจริงเห็นไม่ตรงตามที่เป็นจริงเพราะตาของเราไม่ดีหรือว่าใส่แว่นตาสีต่างๆหรืออะไรต่างๆนี่เดี๋ยวนี้มีแสงสว่างล้วนๆแสงสว่างแท้ๆเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นว่าไอ้สิ่งทั้งปวงนี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎเกณฑ์ของมันเองไม่มารับรู้อะไรกับเรามีแต่เราจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามธรรมชาติของมันเดี๋ยวนี้เรามีแสงสว่างอยู่ในแสงสว่างไม่มีความหลอกลวงของความมืดอีกต่อไปแล้วนี่เรียกว่าชีวิตสว่างเรามีชีวิตสว่างสว่างอย่างตรัสรู้นะอย่าง enlightenment นั่นแหละแสงสว่างอย่างนั้นมีชีวิตสว่างมีชีวิตสว่าง The 10th benefit is light or brightness, or we can say radiance. This is the 10th benefit of removing attachment in the khandhas. We're not talking about the ordinary light that comes from electric light bulbs, fires, or the stars in the sky. We're not talking about this kind of light, about physical light. We're talking about spiritual brightness or radiance. So we can to help you understand this, we can compare it with the darkness of avijja. As we explained, avijja, or not knowing, is not realizing the truth of things. And this is a kind of darkness that cannot be dispelled no matter how many hundreds of suns or how many floodlights or flashlights or whatever you have. No matter what, that darkness will still be there, even in broad daylight. This is the darkness of avijja. On the other hand, this radiance or brightness which we're speaking of, no matter how dark it is, it may be the night of the new moon, and it may be very cloudy and you don't see any stars. It may be pitch black, but still, this radiance will be there. The radiance we're talking about will be able to shine forth no matter how dark the surroundings are, no matter how dark a place you are. This brightness will remain and will shine forth. This is the brightness or radiance of realizing what we call the Paramattha Satya, which is the highest, the most highest truth. Realizing the most highest truth is to realize that there is nothing whatsoever which ought to be attached to. There is nothing whatsoever that can be attached to without getting burnt. Nothing at all. This is the highest truth. Realizing it is a brightness or radiance that fills one's life. In fact, life becomes this radiance through realizing the truth. Most of us don't realize the way things are. But this brightness is to see things in their reality. The easiest way to say it is the brightness is seeing according to reality. Seeing according to reality. This is something you need to remember. This is the meaning of brightness. But on the other hand, at this time, we don't see according to reality. And so instead, there is the darkness, the foolishness of seeing not according to reality, seeing in discord with reality.
our vision, our way of seeing things does not match up with truth and reality, and this is a great darkness. But this lightness, this brightness and radiance of seeing according to reality can illuminate our lives, and then our lives become that radiance. And so we're not talking about the physical light that comes from the sun or the moon or a fire. We're talking about this spiritual light, which is the meaning of enlightenment. When we talk about enlightened beings, this is the light we're talking about. They are illuminated by this spiritual light, the light of the Dhamma eye, the light of seeing things as they really are, seeing the impermanence, the dukkha, and the anatta of things. อานิสงส์ข้อที่ 11 เป็นผู้ไม่ทำผิดอีกต่อไปเป็นผู้ไม่ทำอะไรผิดอีกต่อไปเพราะว่ารู้ตามที่เป็นจริงรู้ปรมัตถสัจจะตามที่เป็นจริงก็ไม่ทำอะไรผิดอีกต่อไปพวกเรามักจะถือสุภาษิตบ้าๆบอๆอะไรอยู่นะว่าผู้ที่ไม่ทำผิดอะไรเลยนั่นคือผู้ที่ไม่ทำอะไรนะไม่ทำผิดอะไรเลยนั่นคือผู้ที่ไม่ทำอะไรเดี๋ยวนี้เราจะเป็นผู้ทำทุกอย่างทำทุกอย่างแต่ไม่มีทำผิดเลยเรากล้าท้าทายอย่างนี้ให้เลิกถือภาษิตที่ว่าผู้ที่ไม่ทำผิดนั่นคือผู้ที่ไม่ทำอะไรเลยบ้าเราจะทำทุกอย่างโดยไม่ต้องผิดเลยเพราะเมื่อเรารู้ความจริงถูกต้องของสิ่งทุกสิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้ว่าขันธ์ทั้งห้าหรือสิ่งทุกสิ่งไม่ควรยึดมั่นแล้วมันก็ทำไปตามความไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันไม่มีทางที่จะผิดเลยไม่ว่าเราจะทำอะไรทีนี้เราก็จะทำอะไรทุกอย่างซึ่งไม่ผิดเลยเป็นผู้ไม่ทำผิดอีกต่อไปนี่คือประโยชน์ข้อที่ 11 The 11th benefit is being a person who does nothing, who never does anything wrong. Or put it a little more directly, being someone who does not make mistakes. Now, there's a very common saying in the world which most of you probably subscribe to. And this saying is, the person who makes no mistakes is the person who doesn't do anything. If you don't make any mistakes, then you're not doing anything. This is a common attitude in the world, and we would like to very directly point out that this is completely wrong, it's crazy, and it's stupid. To say that the only way to not make mistakes is to do absolutely nothing is to be very foolish and not understand life at all. So we want to be on the record as completely disagreeing with this foolish saying, and we encourage you to all give it up and forget about it. There is no truth in the saying that the person who makes no mistakes is someone who doesn't do anything at all. It is possible to make no mistakes whatsoever by ending attachment to all things or to the five khandhas. Then there will be no more mistakes. By not allowing the I, the self, to arise, by seeing things as they really are, there will not be any more mistakes. There will not be the errors of ignorance. So it is completely possible to live, to do all sorts of things, to do whatever needs to be done. Whatever needs to be done can be done. There can be all kinds of doing this and doing that, but without any mistakes or errors. This is completely possible. So please give up the idea
that the person who doesn't make mistakes is the person who doesn't do anything at all. Give this up, and then you might be able to realize the 11th benefit of ending attachment in the 5 khandhas, which is to be a person who makes no mistakes. อานิสงส์ข้อที่12ก็ตรงกันข้ามคือมีการกระทำที่ถูกต้องทุกอย่างเมื่อเราทำไม่ผิดทุกอย่างแล้วมันก็หมายความว่ามันมีแต่ความถูกต้องทุกอย่างจะเป็นการเคลื่อนไหวด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาจะเป็นการกระทำเป็น deed หรือเป็น action หรือเป็นอะไรก็ตามด้วยเจตนาก็ตามด้วยไม่เจตนาก็ตามเนี่ยมันจะถูกต้องไปหมดถูกต้องทุกอิริยาบถคือการเคลื่อนไหวทางกายเคลื่อนไหวทางจิตเคลื่อนไหวซึ่งเราเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาตลอดวันเรียกว่าการเคลื่อนไหวเราจะมีการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องเราสำรวจดูโอ้อันนี้ก็ถูกต้องอันนี้ก็ถูกต้องอันนี้ก็ถูกต้องนับตั้งแต่ว่าหายใจอยู่อย่างถูกต้องทุกอย่างในชีวิตประจำวันถูกต้องในหน้าที่การงานในหน้าที่บริหารกายในหน้าที่อะไรก็ตามมันถูกต้องพอเราเห็นว่าทุกอย่างมันถูกต้องจริงๆมันก็พอใจcontent พอใจด้วยธรรมะคือพอใจด้วยความถูกต้องเรียกว่าธรรมะปีติพอใจด้วยธรรมะคือความถูกต้องที่แล้วมาเรามันพอใจด้วยกิเลสพอใจแล้วเราคิดว่าเราพอใจนั่นเป็นพอใจของกิเลสก็เป็นกิเลสไม่ใช่ความพอใจที่ถูกต้องเดี๋ยวนี้เป็นพอใจในความถูกต้องเรียกว่าความถูกต้องของธรรมะถูกต้องของความถูกต้องแล้วเราก็ยกมือไหว้ตัวเองได้ salutation ไหว้ตัวเองได้เรามีการเป็นอยู่ชนิดที่ไหว้ตัวเองได้ท่านเคยได้ยินไหมถ้าไม่เคยได้ยินก็ได้ยินเสียเถอะว่าเมื่อเราทำอะไรถูกต้องหมดเราก็ยกมือไหว้ตัวเองได้เหมือนกับเราไหว้พระเจ้าเราไหว้ตัวเองได้เพราะมีความถูกต้องนี่อานิสงส์ข้อนี้เรามีความถูกต้องทั้งหมดจนเรายกมือไหว้ตัวเองได้ The 12th benefit goes together with the 11th. They form a pair. The 11th one is making no mistakes. And when there are no mistakes, then we have the 12th benefit, which is doing everything correctly. Everything that is done correctly. All the work, deeds, activities, and duties of life can be done correctly. Whether they are intentional or unintentional. Even unintentional actions will be done correctly. This is the 12th benefit of removing attachment in the 5 khandhas. Whatever has to be done in life, obtaining food, finding clothing, bathing oneself, exercising the body, the necessary thinking and learning that is part of life. All these things which must be done in life will be done correctly. There will not be any mistakes. Everything is done correctly, rightly. And when this happens, the mind becomes content. When everything in life is correct, all the necessities of life are done and taken care of correctly, the mind is very, very content. And we call this Dhamma Piti. Piti means contentment. Dhamma Piti is being content in Dhamma, which means being content in correctness. Normally, for the average sentient being, contentment only comes
with the kilesa. The defilements are satisfied. Anger is vindicated. Greed is satisfied in one way or another. And then the kilesa are content. And through our attachment to the kilesa, we think that we are content. But it's really just the defilements are content. And we attach to that. This is a very low kind of contentment. But through doing everything correctly, there is the contentment of Dhamma, the contentment of doing everything correctly. When life operates in this way, when life is managed in a way that is always correct, then you can do something which you've probably never heard about before. So please listen. If life is correct in every movement, every activity, every thought, word, and deed, then one can bow to oneself. At the beginning of all these talks, you bow down to something outside yourself. But if you really want to bow, the highest meaning of bowing or paying respects or saluting is not to do it to some external thing, but to bow to one's own correctness, to have passed through a day to have lived a day with only correctness, having maintained life in correctness, then one can bow to oneself. One can bow to that correctness and can experience that contentment in Dhamma. This ability to bow to oneself, this is the 12th benefit of ending attachment to the 5 khandhas. ประโยชน์ข้อที่13ขอย้ำอีกทีประโยชน์ข้อที่13คือเราจะอยู่เหนืออำนาจ เหนืออิทธิพลของความดีและความชั่วความดีและความชั่ว good and evil เราจะอยู่เหนือนอกเหนืออิทธิพลของความดีและความชั่ว ขอให้มองกันเสียใหม่ให้ชัดให้ลึกให้ถูกต้องว่าไอ้สิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าเกลียดที่สุดนั่นแหละได้แก่ความดีและความชั่วมาพูดอย่างนี้มันอาจจะสูงเกินไปจนคนทั่วไปยอมรับไม่ได้ก็ได้เพราะเขาสอนให้ attach ในความดีแต่ทีนี้เรามาพูดกันถึง ultimate truth เราก็พูดว่าไอ้ที่น่าเกลียดน่าชังน่ากลัวที่สุดคือความดีและความชั่วความดีทำให้เราหัวเราะยินดีร่าเริงโลดเต้นลืมตัวนี่ความดีความชั่วมันก็ทำให้เราร้องไห้เสียใจเป็นทุกข์ซีดเศร้าหมองเราสู้มันไม่ได้อยู่ตลอดเวลาเราต้องฟูขึ้นมาพองขึ้นมาเพราะดีเราต้องแฟบต้องยุบลงไปเพราะชั่วในโลกนี้มันจึงมีแต่สิ่งที่ทำให้เราพองแฟบยุบพองยุบพองเดี๋ยวฟูเดี๋ยวแฟบเดี๋ยวฟูเดี๋ยวแฟบอยู่เสมอไม่มีความเป็นปกตินี่มันเป็นความเลวร้ายที่สุดที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดถ้ามันไม่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดแล้วพระเจ้าก็จะไม่เอามาสอนเป็นข้อแรกคำแรกแล้วก็คำเดียวสอนอาดัมกับอีฟเพื่อไม่ให้ไป attach ในดีและชั่วอย่าไปกินต้นไม้ที่รู้จักแยกเป็นดีเป็นชั่วนั่นแหละมันเลวร้ายที่สุดพระเจ้าสอนเองแล้วเป็นคำแรกด้วยแล้วก็สอนเท่านั้นด้วยแต่เราไม่ค่อยเชื่อพระเจ้านั่นพระเจ้าจะมองเห็นจะบอกความจริงว่าร้ายที่สุดคือ good and evil อย่าไป attach กับมันจะอยู่ใต้อิทธิพลของ good and evil เดี๋ยวนี้เราไม่ attach ต่อขันธ์ทั้ง5ต่อตัวตนที่มาจากขันธ์ทั้ง5 good and evil ทำอะไรเราไม่ได้ทำให้เราหัวเราะไม่ได้ทำให้เราร้องไห้ไม่ได้แล้วมันหมดปัญหาอย่างนี้มันไม่มีภาระหนัก
เราไม่ต้องยินดีเราไม่ต้องยินร้ายเราไม่ต้องหัวเราะเราไม่ต้องร้องไห้เราก็ฟรีที่สุดแหละอิสระที่สุดเนี่ยอานิสงส์ข้อนี้คือทำให้เราอยู่เหนืออิทธิพลของ good and evil. In the 13th benefit, we want to stress something we've already touched on. And this benefit is that we will be completely above, beyond, and outside of the influence of good and evil. Good and evil will no longer have any power or influence over us. Let us emphasize that there is nothing more hateful, ugly, and disgusting than good and evil. Now, this might be something that is a little too high for the average person to understand. There are a lot of people who just can't understand what is being said here. But we are speaking on the level of ultimate truth. And so we're going to say what has to be said. And this is that there's nothing more dangerous and fierce and ugly and hateful than good and evil. Good and evil have all kinds of dangerous influence over us. Something is good and we laugh like fools. Something is evil and we cry like maniacs. Good and evil is leading us to cry and laugh like fools and insane, crazy people all the time. This is disgusting and terrible. This shows how fierce good and evil are. If there is no attachment, then good and evil cannot have this power over us. To show that the importance of this fact, we'd like to point out that the first thing that God says to mankind, if you study the book of Genesis, the first thing that man says, the first teaching and instruction which mankind gives is to Adam when he says, "Don't eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, or you will die." Good and evil is the cause of death. And God pointed this out to mankind right from the beginning. Unfortunately, mankind has never bothered to pay any attention to what God says. And so we ignore this ultimate truth. Good and evil are fierce and horrible. Through attachment, we allow good and evil to lead us into all kinds of foolish and silly acts, and to get up in all kinds of conditioning and turmoil and dukkha. So by removing attachment in the 5 khandhas, we finally begin to obey God's command. We do what God tells us, and then there is true freedom. The mind is free of this fierce and powerful domination of good and evil. Good and evil can no longer do their tricks upon the mind, and so we are truly free. We know the genuine peace that comes with true liberation. This is the 13th benefit of removing attachment in the 5 khandhas. ตรงนี้อยากจะวิจารณ์คำว่า knowledge สักหน่อยชักจะสงสัยเพราะว่ามันจะมี2 ความหมายเสียแล้วคือ knowledge รู้สำหรับทำให้ attach เมื่อก่อน attach ไม่เป็นต้องมารู้ว่าดีว่าชั่วมันจึง attach เป็น knowledge อย่างนี้ให้โทษ knowledge ที่ไม่ช่วยอะไรไอ้ knowledge ควรจะช่วยให้ไม่ attach นั่นจึงสงสัยว่าการแปลคัมภีร์ไบเบิลจากภาษากรีกหรือภาษาเดิมมาเป็นภาษาอังกฤษและใช้คำว่า knowledge นั้นอาจจะไม่ถูกก็ได้มากไปซะแล้ว
คือจะไม่เชื่อผู้แปลคัมภีร์ไบเบิลจากภาษาเดิมมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วมาใช้คำว่า knowledge of good and evil นะจะไม่ถูกก็ได้นะถ้าใครมีปัญญาสามารถไปตรวจดูฉบับเดิมได้ก็จะดีแต่เอาละเป็นอันว่าเดี๋ยวนี้เขามีคำว่า knowledge of good and evil เราก็จะถือใจความว่ามัน knowledge สำหรับทำให้ attach เป็น knowledge ที่ไม่ถูกต้องแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีความรู้มันก็มีความรู้ แต่มันเป็นความรู้ไม่ถูกต้องมันเป็นแต่เพียง discriminate good จาก evil แล้วมันก็ attach ต่อ good and evil อย่างนี้ตามทางหลักพุทธศาสนาจะไม่เรียกว่าความรู้ที่เรียกว่าญาณทัศนะนั่นน่ะไม่เป็นอย่างนี้มันต้องไม่เป็นไปเพื่อ attach แต่ต้องเป็นไปเพื่อไม่ attach มันจึงจะเป็น knowledge นี่ก็ฝากให้ท่านทั้งหลายไปศึกษาดูด้วยว่าคำว่า knowledge คำนั้นเป็นอันตรายนะนำมาซึ่งอันตรายคือรู้สำหรับจะยึดถือเมื่อไม่รู้มันไม่ยึดถือเช่นเด็กทารกมันไม่ยึดถือแต่พอเด็กมันรู้ดีรู้ชั่วแล้วมันก็มียึดถือเนี่ย knowledge นี่นำไปสู่ความยึดถือเป็น knowledge ที่อันตราย knowledge of good and evil อันตราย ที่ knowledge ที่แท้จริงมันจะ knowledge ว่าไม่มี good ไม่มี evil มีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจยตาไปตามธรรมชาติไอ้ knowledge นี่จะมีอันตรายแต่จะช่วยได้ขอให้ระวังในคำว่า knowledge กันต่อไปด้วย When we talk about the tree of the knowledge of good and evil, we have to be careful about this word knowledge, and so we'd like to analyze it a little bit here. It seems that there are two kinds of knowledge. There is the kind of knowledge that leads to attachment and the kind of knowledge that does not lead to attachment or leads away from attachment. Obviously, what God is talking about, or what this tree is the knowledge that leads to attachment. So this is the knowledge of good and evil that causes attachment to good and evil. That's the kind of knowledge that is meant by this tree and by its fruit. The fruit of the tree is the attachment. The knowledge is the kind of knowledge that leads to attachment. Actually, we wonder if this has been translated properly because we know that knowledge is an English word. Unfortunately, we don't understand the Old Hebrew with which the book of Genesis was written. And so we don't have the scholarly ability to check and make sure that knowledge is really the correct word. Maybe the word should be something like misunderstanding or something like that. But since we don't have this ability, maybe if one of you has the knowledge about languages to do this, we encourage you to check up on this matter. But until then, we'll just have to take it that there are two kinds of knowledge. There's the knowledge that leads to attachment, which we can say is incorrect knowledge. It's not the knowledge that sees according to reality. It's not true seeing and vision of genuine reality. On the other hand, there is the kind of knowledge which does not lead to attachment, and this we call correct knowledge. So the incorrect knowledge of good and evil is to discriminate between good and evil and then attach to them. This is incorrect knowledge. But the correct knowledge of good and evil, which does not lead to death, the correct knowledge of good and evil is that there's no such thing as good and no such thing as evil, that these are just illusions. This is the correct knowledge because it does not lead to attachment. Now we're speaking on the level of highest truth. If you don't understand what we're explaining completely, then please don't go off with any half-baked ideas.
but work on it and think about it until you have a complete understanding of what is being discussed. This being free of good and evil, of this incorrect knowledge about good and evil, is the 13th benefit. เราใช้คัมภีร์ไบเบิล ที่แปลออกมาจากภาษากรีกไม่ได้แปลมาจากภาษาเฮบรูโดยตรงถ้ามาจากภาษาเฮบรูโดยตรงก็ยังไม่รู้ว่าคำนี้จะแปลว่าอะไรกันแน่แต่ที่เราใช้กันอยู่เป็นคัมภีร์ไบเบิลที่มันแปลมาจากภาษากรีกเนี่ยเขาแปลภาษากรีกคำนั้นว่า knowledge นี่เป็นที่สงสัยขอให้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับคำว่า knowledge ไว้ก่อนแล้วก็ถือว่าถ้า knowledge ที่นำไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นใช้ไม่ได้ต้องเป็น knowledge ที่นำให้ปล่อยให้วางให้ไม่ยึดถือนะจึงจะใช้ได้จึงจะเรียกว่า knowledge ได้ Ajahn Buddhadasa says that we're using a Bible that has been translated from the Greek and that the Greek must have been translated from the Hebrew. So, if anybody knows Greek, you can check up the Greek. But we still don't know if somehow the translators into Greek made any mistakes. So we're not sure still whether the word knowledge is the word that should be used in relation to this tree that we're talking about. But nonetheless, whatever the word is, isn't as important as understanding the truth involved here. The truth that through attachment to good and evil, there will be spiritual death or dukkha. นี่ประโยชน์ข้อที่14ต่อไปนี้ชีวิตของเราจะสนุกอยู่ด้วยการช่วยผู้อื่นเรียกสั้นๆว่าสนุกอยู่ด้วยการช่วยผู้อื่นคุณสันติกโรจะหาคำแปลให้ถูกต้องที่สุดสำหรับคำว่าสนุกอย่าแปลให้ผิดเราจะสนุกจะเป็นสุขสนุกไม่รู้อะไร having a good time หรืออะไรก็ไม่รู้นะว่าสนุกในการช่วยผู้อื่นชีวิตของเราจะมีแต่ความสนุกด้วยการช่วยผู้อื่นเพราะเราไม่เห็นแก่ตัวไม่มี selfishness แล้วก็สนุกในการช่วยผู้อื่นและยังมองเห็นอีกว่าช่วยผู้อื่นนั่นนะช่วยเราด้วยการช่วยผู้อื่นนะช่วยคนทั้งโลกมันก็คือช่วยเราด้วยมันเป็นการช่วยทั้งหมดเลยช่วยผู้อื่นก็คือช่วยเราด้วยในสนุกเป็นสุขจะช่วยผู้อื่นในชีวิตใหม่สนุกด้วยการช่วยผู้อื่น The next benefit is that we will have a new life that is enjoyable through helping others. Or we can say we will have a good time through helping others. He wanted me to be very careful how to translate the Thai word sanuk, and I did my best. You can say to enjoy life, to have an enjoyable new life by helping others. When there's no more attachment to self, then there isn't the selfishness arising which makes it very difficult to truly help others. So when we take away this attachment, we are able to help others, and not in a grudging, painful way. Not as some people don't have to pay us to do it, or trick us into do it, or bribe us in some way. But we are willing to help others just because it's enjoyable, it's pleasant, it's fun. We learn that this is the best way to have a good time, is to help others. And as we realize this, we realize also that in helping others, we're helping the entire world. And we are part of that world. So helping others
is to help ourselves. And so we have this new life in which there is great enjoyment. We have a really good time in helping others, in helping ourselves, in helping the entire world. มีประโยชน์ข้อที่15อุ่นใจว่าเราเป็นเพื่อนกันทั้งโลก อุ่นใจคำนี้ไม่รู้จะแปลยังไงคำว่าอุ่นนั่นคือคำว่า warm คือว่าจิตใจรู้สึกว่าปลอดภัยแน่ใจว่าปลอดภัยนี่ในภาษาไทยเรียกว่าอุ่นใจใจรู้สึกว่าได้รับการคุ้มครองว่าปลอดภัยเรามีความอุ่นใจในความเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายกันทั้งโลกเป็นเพื่อนของเราในการเกิดการแก่การเจ็บการตายและเรามีความอุ่นใจว่าเรามีเพื่อนทั้งจักรวาลทั้งยูนิเวอร์สยิ่งกว่าโลกอีกว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของเราเรามีชีวิตแห่งความอุ่นใจว่าเรามีเพื่อนทั้งยูนิเวอร์สThe 15th benefit is that we will feel warm-hearted through having nothing but friends throughout the entire universe. We'll have a very warm-hearted feeling in knowing that there is no one or nothing that is not our friend. Throughout the entire universe, we only have friends. And because everyone or everything is our friend, we have nothing to fear. And so this warm-heartedness has within it a deep feeling of safety and security. It is this warm-heartedness that comes from realizing that everyone is our friend and comrade in birth, friend in illness, friend in aging, and friend in death. We're all friends throughout the entire universe, and so we can be secure in this warm-hearted feeling of friendship. This is the 15th benefit of removing attachment to the 5 khandhas. ทีนี้ข้อ16เรามีอายตนะเป็นสวรรค์อยู่ตลอดเวลานี่พูดอย่างนี้ยังฟังไม่ถูกก็ได้อายตนะนะคือข้างในเป็น sense organ ตาหูจมูกลิ้นกายใจข้างนอกนั้นเป็น sense object คือรูปเสียงกลิ่นรสปุถะธรรมารมณ์แต่เมื่อเราพูดว่ามีอายตนะอย่างนี้เราก็ต้องหมายถึงมีทั้งสองอย่างถึงแม้เราจะพูดว่าเรามีอายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจนะมันจะเป็นอายตนะขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อมีของข้างนอกมาเป็นคู่กันนั่นพูดแต่เพียงว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจก็หมายความมันมีความหมายต่อเมื่อมีรูปเสียงกลิ่นรสปุถะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเราจึงพูดว่าอายตนะเฉยๆก็พอว่ามีตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นสวรรค์อยู่ตลอดเวลาข้อนี้ต้องรู้หลักเรื่องสวรรค์เรื่องนรกกันนิดหน่อยก่อนพระพุทธเจ้าเกิดในอินเดียน่ะเขามีเรื่องนรกมีเรื่องสวรรค์เขาว่าสวรรค์อยู่บนนู้นสุดนู้นสวรรค์นรกก็อยู่ข้างล่างใต้บาดาลใต้เรื่องนั้นนรกพอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาเห็นว่าเขาเชื่อกันอยู่อย่างนี้ท่านก็ไม่แตะต้องไม่คัดค้านไม่รับรองไม่คัดค้านแต่ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ฉันเห็นนรกสวรรค์ว่ามันอยู่ที่อายตนะที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะเนี่ย6อย่างนี้ถ้าทำผิดกฎอิทัปปัจจยตาที่นั่นมันมีนรกที่นั่นถ้าทำถูกต้องตามกฎอิทัปปัจจยตาที่นั่น
มันก็มีสวรรค์ที่นั่นสวรรค์ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนรกก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าทำถูกก็เป็นสวรรค์อยู่ที่นั่นถ้าทำผิดก็เป็นนรกอยู่ที่นั่นเดี๋ยวนี้เรามีแต่การกระทำถูกนี่ถูกต้องทุกอิริยาบถอย่างที่ว่ามาแล้วว่าถูกจนยกมือไหว้ตัวเองได้เลยเรามีสวรรค์อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีนรกเลยแล้วก็มีสวรรค์แท้จริงที่นี่และเดี๋ยวนี้ตลอดเวลานี่ประโยชน์ข้อนี้ The next benefit, the 16th one, is that we will have ayatana that are heaven. The ayatana, if you remember, are the sense spheres. So this is that we will have sense spheres that are heaven. Let us point out that when we say sense spheres, this includes both the 6 internal sense organs, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, and the external sense objects, the sights, sounds, smells, tastes, touches, and thoughts. Altogether, these 12 things are what we call the ayatana, but often we only talk about the sense organs. We'll just mention the ears, eyes, nose, tongue, body, and mind. But when we do so, we're implying the sense objects because the eyes are meaningless without sights. We only know of one or the other because of the interaction between the two. So they always come in an inseparable pair, eyes and sights, ears and sounds, and so forth. So even though we only say the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, we're still talking about the sense objects as well. In fact, let me clarify that when we say eyes, we're including all of the physical visual apparatus, which includes the eyeballs, the optic nerve, the part of the brain that's involved in sight, and also the medium, the air through which the light travels from the sight or form that is seen. So all this is what's included in the ayatana, all the sensory apparatus and all the sensory objects. These are the ayatana. And these ayatana will be heaven through removing attachment in the 5 khandhas. When the Buddha arose in India, when the Buddha appeared in India, the common belief of almost everyone was that somewhere way up in the sky, who knows exactly where, but way up high is heaven. And down below, in the depths of the earth, is a place called hell. And this is what just about everybody believed. Now the Buddha didn't go and deny this, but he didn't agree with it either. He neither denied nor certified this common belief in some heaven up in the sky and a hell down in the bowels of the earth. Instead, what the Buddha said was that the Buddha said heaven and hell are at the ayatana. Heaven and hell are at the ayatana. The meaning of this is that when there is any sensory experience, such as seeing, if that seeing is correct, then that will be heaven. If the seeing is incorrect, it will be hell. So heaven and hell arise at these ayatana by whether it is correct or incorrect. By correct, as you should already understand, if there is attachment to the seeing, if there is liking or disliking, and then desire and attachment in the birth of the eye, all of this compounded by ignorance, then that will be hell. That is incorrect seeing, and it is hell, or dukkha.
But if the seeing or hearing or whatever is correct, meaning that there is no ignorance, but instead there is mindfulness and wisdom supervising or managing the sense experience, that will be heaven. So by correct seeing, correct hearing, and so forth, the ayatana are heaven. This is the 16th benefit of removing attachment to the 5 Khandha. ประโยชน์ข้อที่ 17ใช้คำว่าเราจะอยู่เหนืออำนาจของภพอยู่เหนืออำนาจของสิ่งที่เรียกว่าภพคำว่าภพเนี่ยแปลยากและเข้าใจผิดกันอยู่มาก ตัวหนังสือแท้ๆก็จะแปลว่า becoming state of becoming หรือว่า existent เมื่อมี becoming ก็มี existent บางทีก็แปลว่า existent บางทีก็แปลว่า becoming นี่เรียกว่าภพเรามีตัวตนถ้าเรามีรู้สึกถ้าเรารู้สึกว่ามีตัวตนเราก็จะรู้สึกว่าเรามี becoming อย่างใดอย่างหนึ่งหรือเรามี existent อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นน่ะคือคำว่าภพมีเพราะว่ามันมีตัวตนสำหรับที่จะเป็นที่จะ become หรือจะ exist นี่เรียกว่าภพคำว่าภพนี่เป็นสิ่งที่เลวร้ายคือ attach ต่อ becoming หรือต่อ existence แล้วมันก็ต้องมีปัญหามีความยุ่งยากมีความลำบากที่สุดแหละแม้แต่จะนิดเดียวรู้สึกนิดเดียวก็ยังมีความทุกข์เพราะมีความรู้สึกว่า becoming หรือ existence ของ soul คำพูดที่น่าขันที่สุดก็คือคำพูดที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าขึ้นชื่อว่าภพนี่แม้นิดที่สุด particle ที่นิดที่สุดของภพนี่ก็เป็นทุกข์เป็นน่าเกลียดเหมือนกับว่าอุจจาระนะแม้นิดหนึ่งจนมองไม่เห็นว่าอยู่ที่ไหนอุจจาระนิดหนึ่งจนมองไม่เห็นว่าอยู่ที่ไหนมันก็ยังเหม็นมันก็ยังเหม็นนะนี่ภพหรือ existence นี่แม้นิดหนึ่งก็ต้องมีปัญหาและมีความทุกข์เดี๋ยวนี้เราก็จะอยู่นอกเหนืออำนาจของภพคือไม่เป็นภพไม่มีภพสำหรับเรานี่ว่างี้กันเลย Now we come to the 17th benefit of removing this attachment. This benefit is to be free of, be out from under the power of bhava. Those of you who have not studied Buddhism very much will probably not be familiar with the word bhava, so we will explain it. Unfortunately, it's very difficult to translate. The literal meaning is becoming. So this is to be free of the power of becoming. What is meant here is that when there is attachment and there arises this thought or idea of an I or self, then there is a self that becomes. This becoming of the self is what is meant by bhava. It's often also translated existence, because once there is the becoming, the coming into existence, then there is existence or being. And so we can translate bhava as becoming, existence, or being. This existence or becoming is always dukkha. Once there is this becoming, there will be dukkha. And so to be out from under the power of bhava is to free oneself of dukkha. The Buddha said that even the smallest
tiniest particle of bhava is still dukkha. Even the most minute, minuscule bit of bhava is dukkha. It's like if we took a very small bit of excrement. No matter how small it is, it will still smell. It'll smell bad. Bhava is the same way. No matter how small a particle of bhava there is, even this tiniest amount of becoming is still dukkha. And so if you understand this, then you'll see the benefit in being out from under the dominance and power of bhava, of becoming or existence. ออกเสียงว่าภาวะภาวะ not บาวะภาวะ B H A V A ภาวะภาภาวะ existence ตามความเชื่อก่อนๆที่ว่าเชื่อทั่วๆไปในภาษาคนน่ะเพราะว่าภาวะนี่เป็น world อยู่ที่นี่อยู่ที่บนสวรรค์สูงขึ้นไปก็จัดเป็น world อย่างนี้เราไม่เอาเราไม่ยอมรับอย่างนั้นเราไม่ยอมเชื่ออย่างนั้นว่าภาวะมี world มีอะไรที่นั้นในนี้ในใจในคนเนี่ยมันมี state of being of the mind ถ้ามันมีความพอใจในเรื่องของกาม sexuality เราก็อยู่ในกามภาวะof กามแต่ถ้าบางเวลาหรือบางคนเขาพอใจในความสุขไม่เกี่ยวกับกามไม่มีกามแต่มีฟอร์มมีรูปเพียวฟอร์มอย่างนี้ก็เรียกว่ารูปภาวะและบางทีบางเวลาไม่พอใจกับกามหรือเพียวฟอร์มเนี่ยพอใจกับไม่มีฟอร์มไม่มีรูป formless ไม่มีรูปอย่างนี้ก็เป็นภพของอรูปภาวะในคนเดียวกันเนี่ยบางเวลาเราก็พอใจในกามเราก็อยู่ในกามภพบางเวลาเราไม่พอใจในกามเราอยากจะพอใจในของที่ไม่มีความหมายแห่งกามเป็นของต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับกามเป็นสิ่งของก็ได้หรือว่าจะทำสมาธิมีของมีรูปเป็นอารมณ์ได้รับความสุขก็เรียกว่าความสุขเกิดจากรูปล้วนๆไม่มีกามความพอใจอย่างนี้ก็ได้หรือความพอใจในวัตถุสิ่งของที่ไม่เกี่ยวกับกามก็ได้เวลานั้นจิตมันอยู่ในรูปภาวะรูปภพแห่งเพียวฟอร์มภพแห่งเพียวฟอร์มถึงแล้วไม่มีกามที่บางเวลาเราไม่ชอบรูปก็ไม่ชอบกามก็ไม่ชอบรูปก็ไม่ชอบพอใจในสิ่งที่ไม่ต้องมีรูปformless คือสิ่งที่ไม่มีฟอร์มเช่นความดีเกียรติยศชื่อเสียงซึ่งเป็นนามธรรมหรือว่าทำสมาธิในสิ่งที่ไม่มีรูปได้ความสุขมาก็เรียกว่าความสุขจากอรูปพอใจในอรูปอย่างนี้ก็เรียกว่าอยู่ในอรูปภพคนทั้งหมดเนี่ยมันจะวนเวียนอยู่ในกามภพในรูปภพในอรูปภพนี่เท่านั้นแหละไม่ออกไปจากนี่ได้เพราะถ้าออกไปจากนี่มันเป็นนิพพานไปเลยแต่นี่มันอยู่ในวงนี้ในกามภพพอใจในกามรูปภพพอใจในเพียวฟอร์มอรูปภพพอใจในฟอร์มเลสมันวนอยู่ในอันนี้ถ้ามันเป็นอันไหนมากก็เรียกคนนั้นมันอยู่ในภพนั้นถ้ามันอยู่ในฟอร์มเลสเรื่อยๆไปก็มันเป็นพรหมพรหมาเป็นพรหมาอย่างมีรูปพรหมาอย่างไม่มีรูปจิตมันเวียนได้อยู่แต่ในสามภพจิตนี่เวียนอยู่ได้แต่ในสามภพมันก็มีอิทธิพลของภพถ้าเป็นภพอย่างไหนก็มีความทุกข์อย่างนั้นนะ
กามภพก็มีทุกอย่างกามรูปภพก็มีทุกอย่างรูปเพราะมันมีอัตตามีตัวตนในรูปภพนี่อรูปภพ formless นั่นก็มันมีอัตตาว่าฉันไม่มีรูปมันมีอัตตาเหมือนกันกามภพก็มีอัตตารูปภพก็มีอัตตาอรูปภพก็มีอัตตาเลยเป็นทุกข์กันทั้งสามภพเดี๋ยวนี้เราออกมาได้จากสามภพไม่มีภพใดๆไม่มีอิทธิพลแห่งภพใดๆที่จะทำให้เราเป็นทุกข์นี่ก็คือความเป็นพระอรหันต์ชนิดหนึ่งcharacteristic ของพระอรหันต์ชนิดหนึ่งหมดภพสิ้นภพเหนือภพเลิกภพThis word that I pronounced bhava is spelled B-H-A-V-A, and my pronunciation has been corrected to bhava, bhava, not bhava, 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 bhava. I'll do my best. ภาวะนะอีกคำหนึ่งเดี๋ยวนี้ภาวะภาวะภาวะ Pa-wa. If I make it pa-wa, that's a different word with a different meaning. So I'll try to say it properly. Pa-wa. Pop. Or in Thai, it's very easy. Pop. So we need to examine this word a bit more. The common belief of a lot of people is that this word means world, and so that there are different pa-wa, this one, then higher ones up in heaven, lower ones in other places, and that there are different existences or different levels of existence, and that these existences occur in separate, distinct worlds. Well, we're unable to accept that or to believe in it. And what we understand this to mean, the meaning of these different existences, especially the three existences that the Buddha taught about, are not physical realms here and then higher up, where various souls or whatever go to exist, but that we're talking about states of being of the mind. The mind has various states of being, and we can call these becomings of the mind, these existences of the mind, are what is meant by pawa, or pop. The Buddha spoke of three kinds of pop. The first kind is that when the mind is pleased with something sensual, when the mind is involved in some kind of sensual satisfaction or pleasure, it's getting its kicks out of one of the senses, either the eye, visual senses, the ears, nose, tongue, or body. This includes sex. Then this is the first kind of existence, gama, pawa. This is the sensual existence. And so when the mind is attracted to sensual things, when it's interested in chasing after sensual things, then the mind is in a sensual state of being. The next existence is the rupa pawa. This is the realm of pure form, or the pure form existence. And this is when the mind is no longer interested in sensual pleasures, but its interest is in what we would call pure form. These are forms, material things, but they are not a source of sensual pleasure. They're not, so the interest in them is not sensual. This can be things such as our possessions,
where we're not deriving sensual pleasure from the possessions, but there is still an interest in these objects, these forms. This is the rupa bhava. Another example of this existence is deep levels of concentration where the object is some form, such as the breath, something physical. When the mind is very interested in deriving pleasure from these pure forms, a kind of pleasure that is free of sensuality, this is the second type of existence, the rupa bhava. And then the third level of existence or state of being of the mind is when the mind is not interested in sensuality and it is no longer interested in pure forms. But in this moment, the mind is getting its seeking pleasure within the formless realm. It's seeking pleasure from things that have no form. This can be things such as abstract ideas or levels of concentration that are based not on physical objects but on immaterial or formless objects. So these are three states of being or three bhava of the mind. The mind can circle around or spin around around and in between these three levels. Sometimes the mind is in a sensual state of being, other times in a pure form state of being, and other times in a formless state of being. These are the three kinds of bhava, but no matter what, when the mind is caught up in these three types of existence, there is always a self. There always is a self that is existing and is seeking pleasure in one of these existences. And because of this self, which is the result of attachment, there will always be dukkha. So no matter how tiny the amount of existence on whichever of these three levels, there will still be dukkha. And so the freedom, being out from under the domination in power of these three bhava, kama bhava, rupa bhava, and arupa bhava, being free of them is another benefit of ending attachment to the five khandhas. ประโยชน์ข้อที่18จะใช้คำว่าอิ่มตลอดกาลอิ่มตลอดกาล จะมีปัญหาอยู่ว่าคำว่าอิ่มเนี่ยจะมีคำภาษาอังกฤษว่าอะไรที่จะตรงกับคำว่าอิ่มอิ่มถ้าคอนเทนต์มันแปลว่าพอใจเหมือนกับเรากินข้าวอิ่มแล้วนะไม่กินอีกเนี่ยเราทำนี่ตามความต้องการแล้วก็อิ่มแล้วไม่ต้องการอีกนี่เรียกว่าอิ่มเราจะมีความอิ่มตลอดกาลเพราะว่าเราไม่มีตัวตนที่จะเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นหรือตัณหาแล้วเราก็ไม่อยากอะไรก็ไม่อยากอะไรไม่อยากนั่นแหละคืออิ่ม ไม่อยากนั่นแหละคืออิ่มไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากทุกอย่างนี่เรียกว่าอิ่มเราก็เป็นคนอิ่มตลอดกาลไม่มีหิวอีกต่อไปอิ่มตลอดกาลไม่มีหิวอีกต่อไปเนี่ยใครเป็นอย่างนี้ได้บ้างเนี่ยผลของการที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนจะทำให้อิ่มตลอดกาล The 18th benefit is another difficult to translate thing. This one is to be im all the time. Im is the word used in Thai when
after eating, you have eaten enough food, and then you are im. In English or in America, we often say full. Other words implied in this are content, but we've already used that word in a different place, and satisfied, which we also use in a different way. So I'll use the word full, but I mean it in this sense of having eaten an adequate, the kind of full we are when we've eaten enough food, enough but not too much, but the right necessary amount, and then the feeling of well-being and contentment that comes with being full, or im. When we are im, that means that there are no more desires. We don't want anything. There's no hunger or craving for anything, because we're full, or we're complete. There's no feeling of something lacking or missing that we must search for, that we must crave after. And so this is a feeling of great contentment and peace. So by removing any thought of self, soul, or I, or any of these illusions in the 5 khandhas, there will be the benefit of being always full, always complete. Eternal im คือมันไม่มีผู้ที่จะอยาก มันไม่มีตัวตนที่จะอยาก จิตไม่มีความรู้สึกเป็นตัวตนที่จะอยาก มันก็เป็น spiritual im eternal im ในทางฝ่าย spiritual แล้วก็ไม่หิวอีก ถ้าตามธรรมดาพอเราอิ่มเดี๋ยวเราก็หิวอีกแล้วก็กินอีกแล้วก็อิ่มแล้วก็หิวอีกก็กินอีกอิ่มอีกนี่อิ่มที่อิ่มตามธรรมดาอิ่มชั่วคราวอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันไม่มีตัวผู้ที่จะอยากมันก็เลยอิ่มอัตโนมัติอิ่มตลอดกาลจิตนี้จะมีความอิ่มไม่อยากรู้อะไรไม่อยากได้อะไรไม่อยากจะสนใจอะไรนี่เรียกว่ามีความอิ่มตลอดกาลซึ่งอาจจะไม่มีใครต้องการก็ได้เพราะว่ามีคนชอบอร่อยชอบกินเสมอไม่รู้จักอิ่ม This eternal im, or spiritual fullness, means that there is no longer any self, any I that wants, that desires or craves. With the disappearance, the fading away of this illusion of an I, of a self, then there is a constant fullness, a state of im. There's no hunger, there's no craving to get something. So there's this contentment which doesn't pass away. Usually, we only know this kind of feeling for a very short time, maybe a split second, because we're caught up in this craving for something, such as food, and then we satisfy that craving, and then we have this feeling of im for a very short while, and then we start craving something else, because the self is still caught up in this craving, the satisfaction of that craving, and then it starts craving something else. There's always this spinning round. And so the fullness is a very temporary and fleeting state. But when there is no self, no I, then the craving disappears. And so there's a perpetual, automatic state of fullness, which we can call spiritual fullness, which is completely cool and peaceful. This is the 18th benefit, I believe, of the ending of attachment in the 5 khandhas. ประโยชน์ข้อที่19ก็คือว่าไม่มี
ไม่มีความคิดมีความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกูอีกต่อไป egoistic concept ทุกชนิดไม่เกิดอีกต่อไปไม่เกิดตัวกูไม่เกิดของกูซึ่งเป็นความยึดมั่นถือมั่นอีกต่อไปนี่เรียกว่าไม่มีภาระหนักแล้วตอนนี้ไม่มีภาระหนักเพราะว่าไอ้ภาระหนักมันอยู่ที่ความรู้สึกว่ากูจะต้องเชอริชกูของกูก็จะต้องรักษาไอ้ของกูเป็นภาระหนักเดี๋ยวนี้เราก็หมดภาระหนัก burden of life heavy burden of life ภาระหนักไม่มีแก่จิตใจนี้อีกต่อไปนี่เป็นประโยชน์ที่เราต้องสนใจว่าชีวิตใหม่ไม่มีภาระหนักนี่ข้อ19ข้อ19 And now for the 19th benefit. This is that there is no more duagu, kongu. There is no more egoistic I, no more egoistic mind. The other day we spoke about the normal level of I and mind, and then the proud and arrogant level. And so this arrogant level of I and mind has disappeared. We had some other suggestions for this: the obsessive I, or the egocentric, the self-centered, the self-obsessed I, the self-obsessed mind. All this egocentricity, all this egoism ends and disappears. And when all this egoism, all this selfishness, all this self-centeredness disappears, then there is no more burden of life. The heavy burden of life is completely dependent on this self-obsessed I, this obsession with self. And when it disappears, then the burden of life is put down. So the ending of the I in mind is the 19th benefit. ทีนี้ข้อ20ซึ่งจะฟังยากสักหน่อยเดี๋ยวนี้เราได้ลุถึงความว่างอย่างยิ่งไม่มีความว่างอันไหนจะสูงกว่านี้อีกแล้วคือความว่างสูงสุดว่างจนถึงว่างสูงสุดเรียกเป็นบาลีก็ยาวว่าปรมานุตตรสุญญตาปรมานุตตรสุญญตาปรมานุตตรสุญญตาความว่างอย่างยิ่งซึ่งไม่มีความว่างอย่างใดเหนือไปกว่านี้แล้วถ้าเราพูดว่าสุญญตาว่างเฉยๆมันยังไม่เต็มที่จะว่างอย่างยิ่งแล้วไม่มีอะไรจะว่างกว่านี้อีกแล้วคือจิตว่างจากตัวตนจิตนี่ว่างจากตัวตนว่างจากของตนแล้วก็อยู่สบายไม่มีอะไรมาแอทแทคความว่างได้ใช่ไหมถ้ามันเป็นความว่างมันไม่มีอะไรมาแอทแทคนะถ้าจิตมันมีความว่างแล้ว สูงสุดอย่างนี้แล้วไม่มีอะไรมาแอทแทคได้ไม่มีอะไรมาทำให้รักให้โกรธให้เกลียดให้กลัวได้ไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลง ไม่จะได้หรือจะเสียจะเจ็บหรือจะสบายหรือจะตายมีอาการจะตายมันก็ยังว่างอยู่อย่างเดิม จิตนี่ว่างอย่างเดิมไม่ move เหมือนกับที่พูดเมื่อกี้มาทีแล้วว่าให้ประธานาธิบดีมาที่บ้านเราจิตก็อย่างเดิมไม่ตื่นเต้นไม่รู้สึกว่ามีเกียรติให้คนขอทานเข้ามาก็ไม่ตื่นเต้นไม่รู้สึกว่าเสียเกียรตินี่จะให้เอ็มเปอเรอร์ให้อะไรมาก็ไม่รู้สึกนี่พระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงพระองค์เองพระพุทธเจ้าตรัสถึงเองว่าอยู่มีชีวิตอยู่ตลอดเวลาด้วย
ปรมานุตตรสุญญตาพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ด้วยปรมานุตตรสุญญตา ยกตัวอย่างว่าบางเวลาพระเจ้าแผ่นดินมาทั้งกองทัพมาที่วัดมาเยี่ยมก็ไม่มีความหมายอะไรบางทีเศรษฐีมามากมายมาเยี่ยมก็ไม่มีความหมายอะไรบางทีพวกพราหมณ์มาแสดงความเคารพก็ไม่มีความหมายอะไรบางทีพวกปรปักษ์มาจะถามปัญหาพวกดีลทีอื่นผู้ปรปักษ์มาจะถามปัญหาให้แพ้นะให้จนให้แพ้นะก็ไม่มีความหมายอะไรบางทีก็มาถวายทานกันมากๆก็ไม่มีความหมายอะไรบางเวลาไม่มีอะไรจะกินก็ไม่มีความหมายอะไรจิตเหมือนเดิมทุกอย่างจิตเป็นอย่างเดียวคือว่างทุกอย่างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างนี้เรียกว่าปรมานุตตรสุญญตาจะสบายดีหรือจะเจ็บไข้หรือจะเหมือนทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำให้จิตเปลี่ยนแปลงนี่เขาเรียกปรมานุตตรสุญญตาขอให้เอาอย่างพยายามที่จะเอาอย่างมันจะทำได้โดยการวางเสียซึ่งความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์ปรมานุตตรสุญญตา The 20th benefit is that the mind will be on this the mind will enter the supreme level of voidness, the supreme voidness. You may have heard of the word sunyata before, which means voidness, means void of any idea or thought of I or mine. But the Buddha used another word, Parama Nuttara Sunyata, which means the supreme transcendent voidness. This is the highest possible level of voidness or of sunyata. In the scriptures in various places the Buddha spoke of different levels of voidness or sunyata, but the very highest level is Parama Nuttara Sunyata. This is the supreme transcendent level of voidness. The Buddha himself said that he lived constantly in the state of Paramanuttara Sunyata. The Buddha dwelt. Somebody asked him, where does the Buddha dwell? And he said, in the highest transcendent voidness. This is where the Buddha lives. What it means is, this is similar to something we said earlier. The mind is completely free, utterly free of any trace, any glimmer of I or mind. There is absolutely no egoistic feeling or thought anywhere. The mind is completely free of all egoism, of all thoughts of I, mine, self, soul, or any of the various illusions which fall under the term atta. The mind is completely free of all of this. And so, when the Buddha was visited, say, by a king and his army, which happened a number of times, the Buddha would be staying somewhere, and a king would come up with a large army. And to the Buddha it was nothing, just another king with his army. Or maybe a group of millionaires would come by, rich, influential millionaires would come by to talk to the Buddha. And it was nothing. The Buddha's mind was not disturbed. It didn't get excited or agitated the way you would get if the president or prime minister of your country visited you at your home. Or maybe a group of Brahmins, of priests, would come to ask the Buddha questions or pay respects. And though these
these religious teachers would come, the Buddha was not disturbed or excited by this. He remained in this state, or the mind remained in a state of Paramanuttara Sunyata. Or other times, opponents, the followers of various hermits and ascetics would come to ask him questions, would try and set philosophical traps for the Buddha. And the Buddhas remain the same in this state of supreme transcendent voidness. Or beggars, or whoever came to talk to the Buddha. Sometimes great, lavish spreads of food were set before the Buddha, and he wasn't excited. Other times he would go for a few days without anything to eat. Sometimes he was sick, sometimes in very good health. None of these different states disturbed the Buddha's mind. The Buddha remained dwelling in Paramanuttara Sunyata, the highest, most supreme, transcendent voidness. This is the example that you all ought to follow. If you can begin to follow this example of supreme transcendent voidness, the absolutely utter absence of any thoughts or feelings of I or mine. This is the 20th benefit. This will be possible through ending all attachment in the 5 khandhas. ทีนี้ข้อ21พิเศษ เป็นพิเศษต้องเข้าใจว่าพิเศษคือจะได้รับปริญญาแล้วก็เป็นปริญญาของสวนโมกข์ ปริญญาของสวนโมกข์ปริญญานี่ว่าตายเสียก่อนตาย being dead before dying being dead before dying ตายก่อนตาย คือว่าอัตตาตัวกูของกูตายร่างกายนี้ไม่ต้องตายบอดี้ร่างกายไม่ต้องตายแต่ว่าอัตตาไอ้ไม้ตายเนี่ยตายเสียก่อนตายนี่เป็นปริญญาของสวนโมกข์ถ้าท่านศึกษาเข้าใจมีจิตใจเข้าใจแล้วท่านก็จะได้รับปริญญาของสวนโมกข์กลับไปบ้าน And now the 21st benefit. This one is a bit special, maybe quite special for you. This 21st benefit is that you will receive a diploma from Suan Mok. You will receive the Suan Mok diploma. The diploma which is awarded at Suan Mok for those who have successfully studied and completed this training is death before dying. Death before dying. This is the diploma of Suan Mok. If you successfully end all attachment to the 5 khandhas, then the self will die before the body dies. So the death before dying that we're talking about is death of the atta, death of the I or self or soul, before the dying of the body. So death before dying means that the soul or self or I dies before the body dies. And so the body may continue on for who knows how long, but this illusion of a self is dead. This is the meaning of death before dying, or in Thai, die gone die, dai sia gone die. This is the diploma
of Suanmok, the very special 21st benefit of removing attachment to the 5 Khandha. ทีนี้ข้อสุดท้าย22 ถ้าท่านไม่ชอบปริญญาของสวนโมกข์ก็ได้ก็รับปริญญาของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็มีปริญญาท่านใช้คำว่าปริญญาปริญญาเหมือนที่เราใช้กันอยู่เนี่ยที่ท่านได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายปริญญาปริญญามีอยู่3อย่าง3อย่างคืออะไร3อย่างคือความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะความสิ้นไปแห่งโมหะ3อย่างนี้คือปริญญานี่ปริญญาของพระพุทธเจ้าท่านก็เรียกว่าปริญญาปริญญา ถ้าว่าได้รู้ว่าเราหมดราคะเราหมดโทสะเราหมดโมหะนี่คือเรามีปริญญา3อย่างของพระพุทธเจ้าถ้าไม่ชอบใจปริญญาของสวนโมกข์เอาปริญญาของพระพุทธเจ้าก็ได้ถ้าเราสามารถคิดอัตตาอัตตนิยาตัวกูของกูได้นี่เรื่องก็จบประโยชน์ของการละอัตตาในขันธ์ทั้ง5มีอย่างนี้อาจจะพูดได้มากกว่านี้ก็ได้แต่นี่มันก็มากเกินไปแล้วเอาเท่านี้ก็พอแหละเพียงเท่านี้มันก็เกินที่จะเข้าใจได้ว่าประโยชน์อย่างไรบ้างแล้วก็ขอจบเรื่องประโยชน์ของการได้รับประโยชน์ที่จะได้รับจากการถอนอัตตาอัตตนิยา And now we come to the 22nd and final benefit of removing attachment in the 5 khandhas. For those of you who don't like the diploma of Suanmok, if this diploma doesn't seem important enough to you, then the 22nd benefit is to receive the diploma of the Buddha. So if you don't like Suanmok's diploma, then you can have the Buddha's diploma. The Buddha actually used the word parinya, which is the word used in Thailand for diplomas and certificates that students get after graduating. So the Buddha actually used the word diploma. And he said, there are 3 kinds of diplomas. ปริญญาดีกว่าคำว่าปริญญา We use the Buddha's word. The Buddha said there are 3 kinds of parinya. He said, what are the 3 kinds of parinya? The first parinya is to abandon greed, to abandon rakha, I should say to abandon lust, rakha. The second parinya is to abandon tosa, anger. And the third is to abandon moha, delusion. These are the 3 parinya of the Buddha. If one can completely let go of all I in mind, all atta and attaniya, all thoughts of all egoistic, self-centered, obsessive, egocentric thoughts, if these can all be let go of, all this arrogant pride revolving around the ideas and feelings about I and mine, if all this atta and attaniya is abandoned, then one will know surely, clearly within the mind that one has been awarded the 3 certificates, the 3 parinya of the Buddha. The abandonment of lust, anger, and delusion. So we've given you 22 benefits
we've mentioned 22 benefits that arise from removing attachment in the 5 khandhas. In fact, there are many more, but 22 is probably too many for you to handle in one day anyway. And so we've given you this many so you can see clearly what the advantages are and what the benefits are of abandoning all attachment to the self. So we've given you this long list of benefits, and if you understand even half of them, then you will appreciate the value of abandoning attachment in the 5 khandhas. สรุปความว่าพบชีวิตใหม่ได้ชีวิตใหม่เป็นอยู่อย่างมีชีวิตใหม่ซึ่งไม่มี heavy burden of life ขอยุติการประชุม To summarize it all, we meet up with a new life. We know the new life and have the new life that is free of all heavy burdens. The new life that is free of the burden of life. And we will end today's talk on this note. สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ ทุกคนสวดมนต์ Did you bring the chant sheets? ภาราหะเวปัญจขันธาภาราหะเวปัญจขันธาภาระหะโรจะปุคคโลภาราหะโรจะปุคคโลภาราทานังทุกขังโลเกภาราทานังทุกขังโลเกภารานิเคปนังสุขังภารังนิเคปนังสุขังภารังอะไรนิคิปิตวาคารุงภารังนิคิปิตวาคารุงภารังอัญญังภารังอนาดิยะอนังภารังอนาหิยะสมูลังตันหังอภุยหะสมูลังตันหังอภุยหะนิชาโตปรินิพพุโตนิชาโตปรินิพพุโตคุณลองสวดแปลอย่างมีแปลบ้างก็จะได้นะ ภาราหะเวปัญจขันธา Five aggregate are suffering ภาราหะโรจะปุคคโล The so-called person is the burden carrier แปลได้เลยภาราทานังทุกขังโลเก carrying burden is suffering in the world ภารานิเคปนังสุขัง throwing out burden is not suffering อย่างนี้ได้ไหมคุณได้นี่แปลเป็นเลยดีกว่าว่าบาลีเฉยๆ He says it's better to chant with the translation as well. It has more meaning than just the Pali, which most of you don't know.